Wagwan ENT. Pinchas, wagwan. Now one. If a bwoy test, yuh know seh bwoy him haffi diss di program, because what? We taking away the lungs of the man. Yeah, what? Don't try fi hide di neck, yuh know, because Jaro come fi disconnect all breath. We don't take check, the whole world wait until we deal this thing, man. Yeah, man, all the speed. Run it out, man. Trooper, a wickedest thing, man. My, my. Hey, yo, wagwan a Portico. Hey, Trooper, wagwan. This is my sound. I shall defend it, a my sound. Nah go mek dem diss it, a my sound. Defending it to the bone. Right then. Yeah. Hey, do I walk through the valleys of the shadows of death? Long time we see dem, Jaro nah tek no check. Any bwoy test a dat a instant death. Actually, I was shocked first. Just a good time I coach, brethren. Right then. This is my sound. Yeah. I shall defend it, a my sound. Yeah, man. Nah go mek yuh test it, a my sound. Defending it to the bone. Hey. But you will look so simple, we nuh care nobody. Yeah. Down the nigga push and not bring it come out. Yeah. You go down with Jaro, now you have to die. When you feel the pressure, nuh try fi drop. Lord, it's my sound. I shall defend it, a my sound. Nah go mek yuh diss it, a my sound. Defending it to the bone. A wah so, wah so mek a we dem nuh fi watch. Mi seh a wah so. We a musty cheese and dem a rat. Mi seh a wah so. That was the rat trap. Then a wah so. See it another neck pop. My sound. I shall defend it, a my sound. Nah go mek yuh diss it. I would talk about a Jaro run things long time. Watch out. Carpenter, carpenter, how do you do? Yes, hey, Pinchas, go on easy. It's right now, Dread. It's all about a something to 12, you know. Two big bad sound now, yo. See mi a deal with. So we nuh haffi wait pon nothing. Yeah, yeah, my Michael Rose. Go on, go on now. All the squeeze. So then, yeah, man, all the juggler, listen to, we don't think it. Yeah. Goalie! This is the original killing machine. Killamanjaro, the girl's number one hero. Ain't gonna die zero. Well, Killamanjaro nah too talk out our clothes. Introducing to the world the original Grammy Kid, Michael Rose. Yeah, man. Thank you. When, some bwoy like just blow like breeze. That you still. Jaro, spit pon dem, stand your high. Hey, Michael Rose, you a go on a punchline, ever? Hey, bassline. Bad, bad sound in town. Yeah. Hey, hey. Right there. What a bad sound in town. Right there. Jaro. Yes, yeah, roll bass. Listen. Good boy sound in town. Actually, hey, hey. Bada, bada sound in town. Just moving around with a dub and sound. Watch out, hey, we start to cut them and go up, yeah. Yeah, man, we like how the man dem a rope in. One and two and two and three and four and five and six. You can't kill. Actually, yeah. You can't do. Yeah, man, Joe, we have to come. What? Jaro, wear the crown. Yes, Rose, I go. Bad, bad sound in town. Hey, hey. Babylon, you know. Shout out. Doing this special for Killamanjaro. We are warring so exclusive. Every time Jah play Rainfall. All the listeners out there, forget. And listen to. And the first sound we hear play Shy Lights. A trophy we a play for. To all the Shy Light listeners. And jokes say, hey, miss, I went fix up in a, hold on. For you. Check it out. Hey, Shy Lights, what, what? 1 month ago today. Not even give me the bass key. Don't give me the bass key. Oh, yeah. But now, I go for walks to the dance hall, or maybe to the park. I have a seat on that same old bench. Sweat down. Listen to Killamanjaro. Yeah. You know, tonight is their sound clash. But for them, we're not on a yes, brethren. And all the sounds gather round Jah. They seem to know their name. Sweat down. Oh, yeah. So they laugh and they tell a few jokes, but it still Hey, listen, let the bloodclaat sound play. Don't cover up the box, them. And I know they can't hide from the memories of Here's the trap on and make the sound play, listen. Day after day they try. They keep saying, "We won't be back." But today again they've left. Hey, Charlotte, what, what? You feel sound boy everywhere they go. Everywhere we kill them. Swear the ease up, ease up. A trophy we a play for. Man fi a new tune pon him cassette too. Run Shine Head now. Persistence overcome resistance. That's why Killamanjaro is still in existence. North, south, west and east, miracles never cease. Shine Head says so. Now Trooper Keith and Tony, dem think we are running. Here's the ninja. Watch this. Sound boy. Yeah. Run away. Killamanjaro's the sound. that shine. Head listeners always on the run. A trophy man a play for. We don't know here. It's the sound that sounds dream of. Now you're here like you've been before, and you know just what I need. Sweden. It took some time for me to see that you play good dubs for me, Jah Rowe. So good. Ease up. Yeah, yeah, mi listen. Lift up the bloodclaat chopper and make the box and wet up. A trophy we a play for. We nuh cover up the sound every time look rain fall bout. Ease up the chopper and make bloodclaat sound play. Who am to you now? Yeah, yeah, massive. In the meantime, Vice, I don't want Luciano. 'Cause we don't know the years. And the first half of this, race up is sweet, but we can enjoy to the end, brethren. Yeah. Yes, Boxer, don't worry yourself. We're gonna fix it up. Think we don't know years. Try then. Jah is my king. Yes, Luciano, forward. Rinse the good boy. Ooh, I tell you. Oh, yeah. Man, I chat about Bounty Killer and Beenie Man. Some sound can't play Capleton. Wait till later. It's gonna be rough time. I tell you, hey! Rougher than the days of Sodom and Gomorrah. Sweden. Boy. And there is gonna be bloodshed. Yes, Luciano, hear me? Yeah, man. You try to play Jah Rowe sound tonight. Yeah, man, a trophy we a play. Man, rush up us. Yeah. So you can hear in the dubs we play. Yeah, man, Sweden. But Kilimanjaro leads the way. I tell you. Jah Rowe come to take over. The sound boy run for cover. Go away. Sing. So there is gonna be rough time, rougher than the days of Sodom and Gomorrah. Yes, Sarah. Murder, we a go murder dem. There is gonna be blood. Ease up. In the meantime, Vice the one. Michael Palmer. Squeeze tune, kid. Sing. Come on, have tune. Sweden. Yeah, man. Maybe it's because you've got a musical stuff, Ricky Trooper. Hey, Palmer, dog, wah, wah? We come by called Michael Palmer as I dig down in my old selection box to find you this musical shock attack to run you out. Pull it up now. Go! Whoa. Hey, Palmer, dog, wah, wah, now? Whoa, whoa. Yeah. Pull it up, Jah Rowe, pull it up, Jah Rowe, pull it up now. Jack it up, Trooper, jack it up, Trooper, jack it up now. Ricky, beg you, pull it up. Yeah, man. Trooper, beg you, jack it up. Bassline, Jah Rowe. Because Jah Rowe so nice, you've got to play it right. Sweet like sugar, nice like spice. Watch how the fans dem just a jump and rejoice. Jah Rowe music is their choice. Pull it up, Jah Rowe, pull it up, Jah Rowe, pull it up now. Jack up, Jah Rowe, jack up, Jah Rowe, jack it up now. Trooper, beg you, pull it up. Trooper, beg you, jack it up. Because gone we gone in a rub-a-dub style. Wicked be wicked, wild be wild. Gone we gone in a Jah Rowe style. Ease up, yeah, massive. It's all in the place. All man who love the Almighty God up above. Right hand inna air about now. All who love God, right hand inna air. So mi a deal with. Listen tune. 'Cause we nuh kinty to the tune thing. Jokes, when you listen how man play sound, you know. See? Espraga, wah gwaan now? Sweden. Yeah. Big up all of my friends. Man like Black Pearl, the girl dem Cheese Girl, Future Trouble, dem pon the double, you know. Some of dem can't put dem foot push by you. Sweden, yes, Jah Rowe. Yes, man. I tell ya. Yeah. Jah Rowe, Jah Rowe. Well, I man say love God and prosper your soul will fly. Father, yeah, we love that. Ease up. We done start. How wickedness a start gwaan? All the place here we are. Yes, Jukesy, gwaan dig up. Gwaan dig. Get some bloodclaat beat in, I say. Hold on. Sweden. Well done. Wicked Trooper. Yes, man. Yeah. Better watch out now. Kilimanjaro, Jah Rowe. Well, I man say love God and prosper your soul. Sure. Hey, I love God. Right there, up the word dem so. Up there, hey. All a man who love God, and now wave dem so. Wave dem so. Wave dem so. All right, easy likkle bit. Yuh a come next, man. Yuh a come next, man. Right there now. Well done. Esmeralda, wah gwaan? Father God, I give you everything. Give me the fish dem inna the sea and give me the bird weh sing. And the devil, Father God, a the one and only King. Unu fi follow the Ten Commandments and fi pray to him. And I just wanna know inna trouble, unu fi memba him. Unu fi memba inna yuh go. Hey, yuh a come next, man. Hey, Porty. Hey, Porty. Yuh know seh batty bwoy fi get gunshot now, so yuh hear that tune yah. Sugar fi get some out of wickedness. And we a go tell dem, well, we nuh inna dem funny guy. Bad man. We love that. Come again. Regular too. Regular. Oh, I don't know. So when the regular dem done, wah unu a go do? Eh? When burn out the regular dem, wah unu a go do? Eh? A gwaan right off the whole crew. And Malcolm X who dat up on the boat, a go feel it bloodclaat too. And we a go tell dem, well, we nuh inna dem funny guy thing. Bad man nuh wear G-string. We nah join no sodomatical system. A brimstone and fire that a go bring. Well, dead, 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 dead. Unu sound nuh need travelers. I don't ever travel. But yuh what? Unu haffi do nuff more traveling fi kill Jaro. Yuh a gwaan now. Because dem nuh want no woman to girls dem seh no. And when dem see another man, dem like seh go. Father God, government dem want overthrow, but dem a go get a fatal blow. So Hey, Ninja man, but about the near travelers. We a go run out of gas with test Jaro. Tell you, you got many more man. So, set up a sound, you got that. We love that. But the near traveler, yuh think the bus or no car come climb up Jaro Mountain? Eh? We a go run out of oxygen. Let me just start. Try that. Well then. Tell you, you got many more miles. And jump and sound, you better go. Boy, you got many more miles. Elizabeth, come on now. Take it slow. Sure. Jaro tell dem seh, nuff a dem a puff and mi seh, nuff a dem a Sure. Worship Satan and Hey, Paul, check it out for we. When come a big up and puff a Jaro. Yeah. One rubber dub. Hey, massive. Let me see all who know seh travelers a go dead. All a man who know seh travelers a go dead. I want see some signal yah now. Yuh a know. Super tone down the rhythm. Can't believe it's a sound about. Selectable. That can solve this. I the first one this. Not all me see jump I the first one this. Dem fans a cry. I the first one this. I the first one this. I the first one this. And down some cross, King Selassie, just Rastafari. Judgment from I the first one this. Cheating out, fighting out traitors. King Selassie, I live it every time. Judge. Hey, Captain, wah gwaan now? Again, again. But Jaro, him a go kill dem. So, I mean, so well. Addis Ababa International. Yeah. Life for the righteous, death for the wicked. Kilimanjaro from we out, run that. Now troop and worry. White hat. Yeah, man. Down some cross, King Selassie. Just. Said we a Bounty Killer too. Judgment from all Israel, and all cheating, all fighting, all traitors. King Selassie, I live it every time. Oh, me Jaro. Again, again. Bass like it. But Jaro, him a go bad, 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 bad. Yeah. Tell dem to free up dem conscience. Just like a rope, it a go hang dem. Again, Jaro a go kill dem. Yeah, man, regular. A go mad dem. Tell dem to free up dem conscience. And just like a rope, it a go hang dem. Hey, give the lyrics. Seh yuh nuh fi grudgeful and yuh nuh fi envious. Yuh heart haffi clean. Yuh must not corrupt. Inna the bed of corruption, then yuh must not wrap up. Shut up. Inna the congregation, then yuh must not get up. When yuh see dem bloody meat, then yuh must not cook up. When yuh see dem devil soup, then yuh must not sip up. Glorify yuh brother works and don't get Hey, Shabba, wah gwaan now? Yuh think the valley, then yuh must help up. And yuh nuh fi finger fearing, yuh nuh fi love touch, yuh nuh fi love horror, yuh nuh fi love trust. Hey, Emperor Selassie, Attention. Jaro. Shabba, wah gwaan now? Yes, Buggy. And as a vibes, what a mercy. I'm not going to a circus, I'm not going to a circus. Even the killer man, Shut that. Early blaze, early blaze. Music that people want to hear. Yeah. If there's the people boom up like a nuclear. Kilimanjaro inna the place. So get up, stand up and rock. Even the music that you want to. Get up, stand up and rock. Tell dem Jaro bring the agony. Actually, get up, stand up and rock. All the first half. People feel like we. Oh, get up, stand up and rock. Yeah. Even the music that you want to get. Ease up. Yeah, my brethren, at the first half hour this we are playing. So mi a deal with the I scene. So it's right now, massive. It's all about man on the yes, you know, 'cause man have tune, 'cause for not killing man willing. See, a regular tune can't kill Jaro. So we just burn the regular dem kids. Squeeze a tune in. Yuh a gwaan now. So then, I told you, I told you, I told you. Yuh done know a Jaro, yuh know, Trooper, let it go now. We ain't want to say a thing. To all those people Yeah, man. who not live Regular. Right. So then, Jaro. Mourn for them. Lord of mercy. So what to all the elephant man weh mek bag a noise? What to dem tune in? But the bounce gang then. Jaro come fi kill dem. Hey, Bishop, what, what up? So then, all the place. Rush a cuss. And the rude boy sound working. Here's the Ghost Rider. All the crew. GG dem. Optima to the promoter. Everything, Chris. So then. Well, fire bun fi di sound dem out deh weh nuh stop run batty man joke. Lightning and thunder. Di boy Jukes Killer come talk bout mi, di boy fi nuh like batty boy and I hear like a salute him a salute dem. Man start play number two. Yeah. Can't get a draw with So, hey. Selector punk homophobic. Then a just mi intelligence him a provoke. Shut that ding, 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 ding. You a come for di bridge. Hold the place. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Well, yuh have some swarmy gyal out a road, dem out a control. Di Rush Up Us Jaro. See how we are. Out of my tree, I'm a Jaro, Ricky Joe. I hope some boy song love fi all di tune fi tune to, yuh know. Everything. Yuh know, boy, not in a shortcut in tonight. She a lost up on mi pocket and not say she woulda drink up and I went home. Now, massive nice, I don't want to wonder. Alongside Frisco Kid. Regular scene we are. Chop. Sound Ding, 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 ding. Force dem way in. Swan down. Tell dem don't Hey, Frisco Kid, lyrics out. Jaro a seh, don't play no sound, can't play like 45 and no nothing. Ding, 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 ding. True a sound, no know weh Jaro can do. Mek dem think seh dem can't tek di gun from yuh. Yuh want see di Ricky Trooper get vicious and wild. And see boy blood run like coconut oil. Him kill all di pickney and him nah spare di child. A so mi done know seh Jaro crew nuh smile. Now respect you to di Jackie line. Benny inna di house, and di one like said it. Under di style. Now see what yuh know what yuh seh. Hey, massive, no rush up on. Yuh kill di money's worth. Yuh think so we don't know, yes. Ding, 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 ding. Hey, kid. Hey, play a tune fi di all di girl dem inna di house. Play one tune fi di woman dem inna di house. Ding, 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 ding. I love dem thing, yeah. Hold on. Swan down. Tell dem don't bother. Hey, Baby Shop, wah gwaan now? Hey, Ninja, yeah, wah gwaan now? Ding, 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 ding. Watch your face, all the Hey, mix me now, kid. 16 track. Swan down. Step up in the life and start. Flap dem gwaan, and dem a flip up like a racing star. Sure. Gyal from yuh born, yuh nuh walk wid no molly arm. When yuh come out a street, you're always smelling sweet. Hold up yuh hand, mek we smell yuh cologne. Actually, yeah. Sister, yuh nuh maga down. Sure. Always looking cute. Dem tune a regular, the latest designer suit. And yuh a fresh enough girl career. So a name brand clothes yuh wear. Jaro gyal dem yuh gone. A just yuh smile alone turn mi on. Seh Trooper him a broke us a likkle slam from yuh choke when seh yo yuh body look well. And look at Hey, Green Girl, a tune a request one like batty boy. How it go? Wid no man we nuh deal up, a di gyal dem. Try that. We come fi seal up. All who did sick, di whole a dem a get heal up. Gyal a bawl forward and all a tell we fi wheel up. Sure. So, wid no man we nuh deal up, a di gyal dem bashment we come fi seal up. All who did sick, di whole a dem a get heal up. Gyal a bawl forward and a tell we fi wheel up. Not true. Woman a seh she have a man, well if a will a team. Baby, before daylight out him a come in. A true a red light special when she well want see green. Ricky Trooper, yuh know weh dat mean. Dat mean seh straight in him life to a grind intervene. Long cranky teen, well live up inna di skin. A bar all bout a chat bout a him queen. Girl, listen, Killamanjaro a play up a poppin. Mi pass dem up a Devon House and nyam ice cream. Dem left deh so gone a Harbour View Drive-In. Later on dem gone up a Pegasus gone booking. Him a bar all bout dem bathroom. And 9 months time yuh hear di baby a scream. And di man a yard a Hey, so, yeah, yeah, man. Be unu over deh a chat a bout bun and bun out Beenie Man. So come and fuck off wid di Beenie Man dem from now then. So di rest a dem wi lef, mi bun dem out and then wi see wah gwaan. Because wi nuh depend pon one artist. Wi nuh depend pon Beenie Man. Seen? Some man a go depend pon Bounty Killer fi hold up dem sound. Seen? So look bout a new artist too, cause trophy wi a play for. Hey, rinse out dem tune deh. Seen? Di eye seen, cause wi nuh know here. Yeah, yeah. Get regular, regular dem. Yeah, so then, yeah, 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 yeah. Suzuki and di whole a dem likkle idiot tune deh. Oh, yeah, yeah, yeah. Hey, Beenie Man, fi hold some diss him get it too, yuh know, sound man a play. If yuh waan vex a man, a fi him business. Yo, yo, so, Jaro, we moving on the gyal dem way. Gyal dem way. Don't just take man fi gay. So, man and a guy. Give me Susan and Faye. I see all a man know seh yuh nah fuck no man. Yeah. All a man know seh, all a man a pour out to know seh yuh nah fuck no man. Right under here now. Right here, out there. Right up on the shelf, I mean. Yeah. Hear what mi seh. Girl, the way yuh hot, yuh have mi body under pressure. Sure. Yuh have your feeling matter. Girl, the way mi and dem skin. Sure, there you are, come on, brethren. Girl, dem want the whopper. Girl, dem want the lasher. Girl, dem want the maga man that said that I'm the doctor. Girl, dem all a look me. Girl, dem all see me pon the road, a call me walking beauty. Why the girl dem want me? Why the girl dem look me? Girl, dem get fi hear seh I nuh have no itsy bitsy. So yuh see mi beanie and yuh see mi teeny. Your girl want come and dress me. Mi singing seh I'm moving on the girl dem way. Girl dem way. You be free, come ockle my body. I say. Well then, well then. Yeah, mi bun dem out, bun dem out. The girl dem all a run mi down. Sure. Dem all a hunt mi down. Dem all a draw mi down. Dem want to cut mi tongue. Ram it out, girl, ram it out. Jam it out and wine. Yes, big man, over. Jaro girl dem nice, Jaro girl dem sweet. When Jaro a play dem a dance. Sure, to the beat. Jaro girl dem nice, the girl dem sweet. When Jaro play dem a dance to the beat. But mi seh girl, from yuh a impal, man love yuh bad. A sound killer like we, we kill the punk dem inna twos and threes. Yes, Beenie Man. And everybody know we wicked already. A some sound strong tune, you know. Me, we name it string cut. Sure. And a play three. Sound killer like we. Boxer, y'all laugh. Inna twos and three. And everybody know we wicked already. Believe you me, we name it string cut and a dub. Watch out now. But from a sound crown look good, we haffi kill that because a fi him crown we want. How yuh fi this? Well, I sing. And I man seh, woman, I really want a Machine Gun Kelly. Now, Massive Voice and watch, brother. Like a jelly. Yeah. Woman, dem want the man weh know fi jump up inna she belly all night long. Whoa, whoa. Woman, I really want a man weh can't do no damage. Definitely don't want a man weh can't manage. Want Killamanjaro eat the fish and drink the porridge. Want a man fi fuck dem long. The woman dem want a man weh work good and strong. Woman dem want a man fi make she sing love song. Woman dem want a man fi make she moan all a sing baritone. Do that and yuh Hey, DJ, give me a rude boy tune now. Yeah. Fi make she twist and turn, and woman dem want a man fi make her inside burn, and woman dem want a man fi turn on the heat and make dem feel sweet. Killamanjaro, that is our song. Yeah, hear me? Listen. Ninja man, wah gwaan now? Rude boy tune. Hang on. Mi sing seh, this a the gun after gunman remix. Sure. Shot after shot, change clip after clip. Jaro. This a the gun after gunman remix. Shot after shot, change clip after clip. Because thunder roll, blood a run cold. Couple shot a fly straight through the North Pole. Then say no more, skull a go bore. This bad man yuh play three and not four. Tell the whole of dem mi get a new gun. Yes, Ninja. Oh, what's up, boss? What man is this here? Tell the whole of dem mi get a new gun. Fi bust mi band 14 gun, mi got 14 gun. 14 gun and 14 more come. Now for the big Mark 10 cog, watch out now. Hey, Frisco Kid, what the travelers now? Some boy for the peace shooting. Regular stay with you. Jaro. Yeah, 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 yeah. This Jaro boy, yuh dead any day. What we say? Yeah, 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 yeah. Hear what the trooper say. Jaro seh, tire jump and sound out a season. Jaro kill dem fi only one reason. And every man pon the base have the whole of dem soft. Dem can't come gwaan like dem evil. But we notice a boy a get brazen. A bring clash to we up a Whitehaven. Him and him friend dem a go chat to we eagle. We kill dem long time fi nothing. We ask dem a who fool. Yo, listen. About seh dem hot. Dem full of big chat and dem can't defend that. Hype up demself and come face at a clap. A go fi old tune and a try rally back. Sure. Dem have some old double, dem a spray water pan. Dem have no new beanie, but yuh not Ninja man. Dem have no but yuh beanie, nah dem have cable can. A come in a competition, rock a pam pam. It's all about the Jaro sound. We run country and we run town. Nuff of dem a chat, dem just can't take we crown. A long time we fling dem down. We tell dem seh. No beg, no bow. Trooper. Yo, Louis, wah gwaan now? No sorry for sorrow, a warrior, no come yah so fi ram pam play. Tread then, when then, when then. No sorry for, yeah, a warrior must conquer dem someday. Tread then. The oppressor dem oppress me when it's too clear to see. Actually. And a lion from the jungle who is destined to be revolutionist who kill sound boy musically, spiritually, physically, likewise mentally. Nuff chat mi dolly, yeah, mi friend name Valley. And mi come yah come see coke a sell like food inna trolley. And Philistine still nuh want love man collie. And the sound boy dem a folly, still a fight against folly. That can't stop Jaro from reach him tally. Hey, give me a Papa San now. Early Blaze show here. Nah beg no sorry for, Trooper a warrior, must conquer dem someday. Now one time we ask dem fi honey, but dem give me something. Wickedness and crazy, so get the picture. Don't talk. Hey, son, wah gwaan now? Jaro, Jaro, Jaro. Well excellent, well excellent, well excellent, well excellent. Jaro, intelligent, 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 intelligent. Jaro, magnificent, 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 magnificent. Hey, son, wah gwaan? Permanent, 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 permanent. Permanent, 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 permanent. Because if Jah the selector, you just can't select a Papa Jaro. Wicked you inna any contest, no matter come. Make up your face like you want get vexed. 'Cause when your face make up, everybody start fret. Your mouth up more wide and you have bad breath. Your feather full body, you go tweck, tweck, tweck. You a put on your pants and you a put on your vest. A put on your shoes, we go check out the vet. You never one foot foul inna butter crep. And none a your DJ dem on mi do. Talking parrot and animal party. Puddin, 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 boy, grandfather and granny. Mi have the longest lyrics inna the country. Shut down. And the kind of style that originate by me. Now mi a big man, mi gwaan like a pickney. A gwine get mad and tease everybody. And first mi have to start pon a sound boy, you see. Yes, I see. Abe, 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 abe. Your sound, sound fuck up, you know, and a DJ. Na, na, na. Hey, Jaro, oh, Jaro, well excellent, well excellent, well excellent. Shut down. Intelligent, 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 Jaro. Magnificent, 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 magnificent. Hey, sir, in the meantime, why should I hope that James? Hear dem tune now, 'cause we nuh kinty to the tune thing. Regular same way. You must be going. Two more tune, raw ball. A tune a play, brethren. You better hurry. I remember next week Sunday night, you know, inna Saint Elizabeth, we are own one Black Cat. Every man deh pon him own. Leave, you'll be sorry. So then, some man glad she way place look. But sound a still a dead, brethren. I coulda one man in here, I dead same way. Jaro come again, boy, yes now. Trending. I want that just one one. Kilimanjaro don't care for you, sound boy. Found you make mistakes, yeah, and now you feel so very small. We've been good to you, but you never treated nice, so now you feel it. But it's gonna be too late. Oh, sound boy, you go again. There you go again, boy. Wow, man, it's no rush up for see you, Jaro. Hurting in front of all your wonderful friends. Yeah. We've been good to you, but you never treated nice. Now you feel it. We don't care, but it's gonna be too late. Jaro, see you run, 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 run away, boy. Kilimanjaro, see you cry, cry. Try that. But it's too late, too late, son. Listen. Kilimanjaro run. Mi seh Jaro a big champion. Hey, determined, wah gwaan now? Get out the town. Try that. When Jaro a chant here, the heathen dem haffi splur. So. Coulda run go hide all inna Obeah man shirt. Yeah. Nah go get no chance. Walk and all a chant. Play the champion sound and do the African. Actually, I'm like, I'm a mama brag non-stop. When mi look and see the amount of bow, so. Bow down. And now can't come. One to go. First off, rush up. This the Rasta man from the ice heart attack. Yeah. Beat dem up bad and bash up dem calabash. Broke the man broom and dash weh the man mat. This is just like a counter react. Try that. Everything match and the earth, the heathen dem haffi splurt. Coulda run go hide all inna Obeah man shirt. Dem nah go get no chance. Walk and all a chant. Play the champion sound and do the African and sing. I sata sata, mi nuh know what's the matter. With all Pope Paul and the one with the Lucy Bella. I smash up plate like my granny umbrella. Nuff a dem a run and dem a mi hear Keith him holla. I sata, I sata, I sata, I. Hey, Trouble Belly, give me the final tune. Hey, Jokes Killer, you know, go on it. Hey, travelers, here ya. So. Yeah. Try that. Hey, we have a burn up a rascal. Wait a little more. Try that. Now just burn off one in a 15 minutes. Now we just going like tune fi tune. Done it quick. Go and go sleep with my girl. I sing, this is a warning, this is not a threat. Yeah. And make sure it's in. Ease up. And I hear man, come back up in our life. Come in. Long thing, 15 minutes. We start play tune fi tune. Man, I come grab up trophy and I run over there. So, hey, Johnny Clark, wah gwaan, let me juggle this. Hey, you know. Hey, I look up the sound that I know you know. Sure. I look up the sound that I know you know. And in the air, hey, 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 wait up. Ease up, man, that's my playback. Yeah, yeah, man. It's all who love God. All a massive in a place who love God. Let her hear seh, hallelujah. Because you see, anytime a man is working, a rain fall, that a blessing. Hey, big man, wah gwaan now? You not tune now. Hold on, boy. Yeah, man, mi know seh some likkle punk a Yeah, true now. Like dem a drunk, but bad man have a bloodclaat gun name Ching Chong, 'cause you a brand new. I wait till that tune fi tune start. Explode. Man, I come grab up trophy and bout give we this. Regular khaki Jaro. Pussy hole in town dem below zero, 'cause bad man stay so, so we born. You can't change riddim here, 'cause some likkle pussy hole a come this and don't even know what dem. Nation. Hear now. Hey, massive, all who love God, right hand a yuh wave dem. We just creep up on the boy. All who love God, up there. We nuh fear nobody. Can't work. Oh, I don't know. We go show no whiteness now. Hey, big man, wah gwaan now? Swindon. Wah gwaan now? Yeah. Hey, mi go write off a whole crew. You think Bounty Killer can't kill Jaro? Hey, big man, wah gwaan now? The boy dem a play 15 minutes. Hey, the boy dem play half hour. Dem play 10 minutes short likkle while. Well done. All who love God, right hand a yuh now. Oh, Jah Jah, hear my prayer. So. While I pray for this world to be a better place. Oh, Jah, hear my cry. Jah, I'm crying for you and I and I. So. Jah Jah, hear my prayer. Ease up. Brethren, you see right now. When we come a dance, you see we, dem sound deh. Hey, you see travelers. Is a likkle sound weh follow Stone Love and dem sound. Any likkle thing weh dem hear sound play, dem do that. See? Yeah, hear mi? Unu a play Bounty, we a play Bounty. Unu a play Beenie, we a play Beenie. Capleton, wah gwaan now? Come look, hey, Capleton, wah gwaan? Yeah, now. Try that. And tell Capleton go suck him mama. Listen, Capleton. Sure. Selassie, every time, every time. Hey, wah gwaan now? Hey, Jaro. Hey, wah gwaan now? Wah gwaan? So, wheel up that bloodclaat in here. I want to, hey. I want to travel gyal dem. I want to travelers gyal dem, jukes dem. Capleton. Dance a bust now. Shut off the mouth. Hold on. Again. Capleton. Again, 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 again. Sure. From you see a carbon, then you can know one different from the original. Sure. Hey, mi seh all who know seh Jaro original bad man, so go down here. Go down here. Well, you see clear down in the Revelation. So, wheel up that. Come again. Hold on, boy, we just start. Think man a walk over. A chat bout long time I nuh want buck Jaro. This a stripe yuh nah get. Yuh wah gwaan next minute. Unu a back on the life with trophy. Hold on. Again. Try that. Again. Come again, Jaro. Listen, listen. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Different. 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 So, yeah. Unu want hear more Capleton? Unu want hear more Capleton? All who want hear new tune, mek I hear seh pum pum. partake in dem devil feast. And a mercy, aye. Hey, Captain, wah gwaan now? Swan down. King Selassie I. We just start. Judgment again. I see the devil set his throne. Whoa! Inna the wheel! Go again. Yeah, I know it's a six. Oh, I don't know. It's regular can't catch her. We just start. That's how we like it. Man, I play a tune bout dem a old dog. Dog suck pussy. I want to travelers girl dem. Again, I see the devil set his throne. Sure. Whoa. Hey. Inna the heart of Rome, proclaiming the mark of the beast. The west shall perish, dem haffi head to the east. Again, I see the devil set his throne. Whoa. Yeah. Inna the heart of Rome, proclaiming. Bishop, hey, brethren. All a man weh know inna di house seh yuh a man. Yuh a M-A-N man, and yuh nuh bloodclaat D-O-G. All a man inna di house weh know seh unu a man, two hand a air. Yuh know seh yuh a bloodclaat man. See? Hey, yeah, hey, Gringo, come kill a tune deh. Kill a tune deh, Gringo. Hey, chat bout unu a dog. Killer, dog suck pussy. Some boy been walking and talking bout We just start. Dog is fraud. Go and work with a security guard. Suck your mother hard. Watch and Riddim track, help dem with the like, I want dem go on the hospital. Yeah. Easy man call Ricky Trooper, see? Original Gringo. All a man know seh yuh a man. And yuh nuh dog, and I hear. Dog, we a man. We all a wonder where some sound come from. Wheel of that. Wheel. Yeah, wheel. Kilimanjaro, 'cause some boy been walking and talking bout dem is dog. Fraud. Nothing nah go on. A one set a man deh bawl fi travelers a while. We just start. I wanna come talk about Portland people and bias. Hold on. Wait till the tune fi tune start. Fan mi off. Fan off the dub plate inna yuh face. We all a wonder where some sound come from. Hey, all a man know seh yuh a man, yuh nuh dog, and I hear. What then? What then? From yuh a dog, anything yuh win, and we nuh dog, we a man. All a man know seh yuh a dog, and I hear. Sound come from. Sure. I walk a Gringo, what? Station. Yeah. Mi know seh dem wrong. Yeah. From yuh a dog, anything yuh win, yam. Cho. She seh she want a man with two hands and two feet. Wheel of that, come again. Yeah. So what then? Dog, we a Give me funny track. Original true play. Help dem dear Lord, carry this Jaro end up in the hospital. A just some sound can't kill Jaro. Original Gringo a touch and come kill. Boy, jokes to killer, yuh come fi look stripe. We're right after. Hold on. We all a wonder where some sound come from. I walk a chat bout dem a hall station. We know seh dem wrong card. From yuh a dog, anything yuh win, yam. We a nuh dog, we a man. Sure. We all a wonder where some sound come from. I walk a chat bout dem a hall station. Mi know seh dem wrong card. From yuh a dog, anything yuh win, yam. Cho. She seh she want a man with two hands and two feet, not no paws nor no claws. And she nuh need have no Doberman nor Alsatian. Jaro, take dem like a fool, man. Jaro, hey, sing melody, go on. Black man, shut the town wicked. Hey, sing melody, go on, go on now. Try them. Di, di, di. Now rush up, but see how we are, Jaro. Yeah. Try that, yeah, man. Yeah. Actually, yeah. See how we are, Jaro. No rush up, see how we are. Oh, and I think I need someone new. Kilimanjaro sound, it's you. You wanna why? Because I think about you, Jaro, from beginning to end. 365 sound of the year. Jaro, you kill. Ease up! And we a kill travelers tonight, too. So mi a do it. So Spragga, wah gwaan, 'cause dem tune a regular same way. Regular same way. Man, a hold on pon trophy and a jump about. Give mi that. Race not done so till yuh reach a winning post. What is up, man? Juggle same way, Jaro. Jaro nah leave the gyal dem alone, yuh understand? Big up. Hey, yuh not tune it up. All of the gyal dem just come boy, yuh understand? It's all the gyal dem we have to find it. What? Jaro, Jaro. It's what we do. Search out dem ends and seek out dem. Sure. Hey, we just start. Listen to, yeah. Try that. We love that. Come again. We just start. Yeah, Kilimanjaro, all of the crew dem just go on place and Spragga Benz anyway, a Black Predator attack the version, yeah. We nuh play no tune all now. Yuh see, set a tune we cut fi kill unu all now, we nuh play dem then. We have to now. Chat bout all next week. Unu lucky see a so dance look. Unu a go on like dance with a million people in a big flap dance, unu mek a be nice. A cassette unu a build. Jaro, it's what we do. Search out dem, seek out dem matters. Examine dem just like all dem book chatters. Special request to all the girl watchers and the females who know dem a hatters. Tell me if you ever see a girl in a looking like a rebel in a shop. Shut up for the boy. No, no, you woulda write a dozen love letters. All who are you a new mean man, mek I hear seh pom pom. Yeah. We a go search, we a go find dem. And be the back is people walking behind dem. Back in the days I was a kid, but not anymore. Ricky Trooper and him friends, mi a go join dem. And we a go circle round a Cherry Garden. Jaro, wo, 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 wo. Hey, Traveller, Sierra. What Jaro do? Yo. How we kill sound? Well, Jaro murder sound inna the wicked way. Wicked way. Jaro no care. Sure. No, no. Sure. We love Susanna Bay. Any day. Try that. Jaro a king everywhere. Mi seh, mi seh, mi seh. Kill sound inna the wicked way. Wicked way. Jaro we nuh ramp no play. Try that. Ramp no play. Try that. Man, you gay. Try that. Bad man, cool, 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 hey, cool. Lyrics. Jaro a the champion of the ground because we hotter. We one box a dub, we set the dance and all a fire. Boy, dem get the whopper. Boy, dem get the lasher. One diss Jaro when dem hold the boots doctor. Oh, some boy want test we. Oh, some boy want play we. Oh, dem see. Well, Ricky Trooper, some guy a go on like. Hey, Merciless, what a gwaan now? Dem is nothing but a whole. Hey, you see Boxer? I'm a fuck Jokesy Killer. Mi sing cho. I hear this boy a go round. Sure. Tell Ricky Trooper dem a big home turn. Awa! But when we check it out, we hear from. Here's a massive. You see mi, from mi know myself, and mi a go dance. Mi, bredren, nuh ball nuh forward over deh so yet. Easy. 'Cause you see, look, while dem play some likkle regular tune, and man a jump up and dem feel hype, dem feel seh everything is over and done. So mi know myself and mi a go a dance. Mi never see unu bring a woman go a dance. So mi a deal with. Mi never see unu bring a woman. See, and I get to find out that Jokesy Killer is fucking Boxer. See, every, hey, dem never send Boxer go a foreign with Malcolm X yet. I swear dem go a foreign fi go play sound. I two a dem hitch up inna hotel room. So mi a deal with. I going bust out unu secret, likkle boy. Hold on. I going bust out unu secret. Hear him a boast, I seh a him. Yeah, yeah, man. Come again, bro. Score. When I walk dem pon. Hey, all a man know seh a woman yuh slap, and yuh nuh fuck man. Two hand a air. Mr. Major Hey, Forty. Two hand a air. Try that. Yes. We have them. Well, Ricky Trooper, some guy. Hey. Dem is old gyalis. When dem check dem out, dem is nothing but a old man. Try that. None of mercy. Hold on. Kilimanjaro. Mi sing cho. I hear this boy a go round and tell Ricky Trooper dem a big home turner. But when we check it out, the bugger is a big man. Yeah. I used to hear him a boast. I seh a him control town and him rule murder. Yeah. And just the other day I get to learn from Faye that him is just a learner. Belong to me, Merciless. Hey, Jokesy Killer, a Boxer. To Poland man, dem find a sound a batty man. Yuh see we? Every, hey, every Thursday, cruise ship come dock up a Porty. And yuh which part the woman dem a come from? Simone, face look good and wear henna Flintstone. Fuck weh dem get no more will dem roam. Gyal a brush mi teeth and all mi hear gyal a come. Major League, Buckles, Cat Lexus. Hey, Merciless, what a gwaan now? Kilimanjaro, girls, girls, and Sir! Yeah, well! Come again. Try that. So yuh see all a the gyal. Hey, boy, the man a walk over. Hold on. Hold on. So Ricky Trooper, yuh large, yuh know. Same way, Jaro. Passy. Gyal dem. First 15 minutes this. Cat Lexus. No rush the first. Trooper. Come again. Hey. Kilimanjaro, girls, girls from near and far. Hunting this young star. Mi mean gyal a bank teller, gyal a secretary, and gyal weh drive expensive car. Sure. Mi mean gyal weh own store, gyal weh own factory, and gyal weh own shop and bar. So Ricky a the man weh really know fi caress her. Over we body gyal a war. Hold up. Yuh hear mi? Yuh see all a man from the born, bredren. Unu know seh unu fuck more than 50 woman. Clap unu self. All a man fuck more than 50 woman. Clap unu self. Unu a nuh one burner. Hey, hey, Jokesy Killer, a Boxer. Unu over deh. And a jump up and a hold on pon one and the pan ray ray and rah rah. See mi a deal with. We bring all the woman dem. Hey, so we come a dance. Yeah. So we come a dance. We carry we girl dem. And yuh hear Portland man dem a wah. And yuh hear the Jaro crowd wah. Squeeze tune, kid. You mean, what do you know? It just start. Well, watch here. No tune a play. The tune we cut fi right off from the bloodclaat tonight. I know mi start play dem. Hold on. Yuh think no, hey, yuh think the boy a try look like R. Kelly can kill Jaro? The one Jokesy Killer. Skaki dem fi the gyal dem. Excess amount of respect goes out to Kilimanjaro crew. All the man dem weh a do dem might tell still. Hey, Frisco, what, what? Jaro, what the gyal dem want, the Ramak and Jamak. Nightline. Well. Addis Ababa International. Excess amount of letter the gyal dem a send from different corner. Shut down. From Kilimanjaro, hey. Stamina. Hey. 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 Frisco kid dem, hey. Gyal dem, excess amount of respect goes out to Kilimanjaro crew. Hey. All the man dem weh drink up dem and tell still. Shut down. Dig it down, dig it down, dig it down, dig it, dig it, dig it down, dig it down. Dem want the Ramak and Jamak and all night long. Sure. Worse if dem know. Hey, you see all a man weh seh fi yuh born, yuh nuh suck no pussy. Let her hear seh never bow. Yeah. Borrow and a mi stone ginger wine. The Ramak and Jamak and all night long. Worse if dem know a Jaro yuh come from. Trooper, mi think seh, mi woulda be night for mi reach 21 more than ton of pussy. Hey, Ninja. Shredden, shredden, shredden. Mi ready, hey. Mi seh like Paula man a suck pussy. And I hear, I go. Shred the did, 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 did. When I was a little, we not even pull up. Hey, weh Shabba deh now? Oh, dem bwoy. Weh dem bwoy? Hey, Shabba, wah gwaan now? Did, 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 did. Sure, you know. But some a done pussy sucker. Mi seh mi cocky a mi tool. And any gyal ever face mi, mi fuck dem till dem turn fool and sing seh mi will be there. Anyway. Hey! Anyway. Ninja Food and Shabba Ranks. Bwoy see mi gun and a come jeer mi. Like dem tek bad man fi pitch cherry. Style. But as yuh move, yuh dead. Yeah. Copper to yuh head, bwoy, yuh die. Bwoy, yuh die. Shredden. Bwoy, yuh die, die, die. All who love Jaro, wah gwaan now? Love Jaro, so, love Jaro, we love that Shabba. Come again. Shredden. So yuh a come. It's the original. Hey, Porty, when I start playing a tune, listen tune. Sound. Man a come grab up trophy, but give we that. Clown sound. Step up, Ninja Food. And yuh know what, Jukes Killer? Hey, love set the boxer, but boxer. Give me the, give me the, give me the, give me, give me the wood in my body wall. Anyway. Shredden, did, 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 did. Hey! Bwoy see mi gun and a come jeer mi. Shredden. Like dem tek bad man fi pitch cherry. Shredden. But as yuh move, yuh dead. Yeah. Copper to yuh head, bwoy, yuh die. Bwoy, yuh die. Bwoy, yuh die, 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 die. Bassline. Love Jaro bad, love Jaro bad. Sure. Love Jaro, love Jaro, love Jaro bad. Shredden. Love Jaro bad, love Jaro bad. Love Jaro, love Jaro, love Jaro. See, Jaro to mek yuh happy. Jaro nuh mek yuh sad. Shredden. Catch Ninja Food, we put yuh No rush, no fuss. If yuh test Ricky, we kill yuh like hog. Easy. If yuh love Hey. Hey, yuh hear mi? It's the last year, Jaro sound get sound fi year. Seen? And mi nuh stop pick up trophy. All over the world. It reach a stage, all Grammy we a get. And hey, yuh want dem bwoy deh come a dance tonight and a gwaan. Lucian, wah gwaan? Shredden. Hey, yuh a travelers come a dance tonight and a do. We all know we nuh reach a winning post. We deh far still. Wait till trophy tune start. See that look. Touch. People, this is Kinda done it. Luciano with the golden voice. Dem only have couple more Bounty Killer massive and then it done. Then it over. I forever establish myself in the glory of God. Hey, yuh a travelers, I know. Only entertain myself. Yuh a travelers, I know. Hey, no bass. Hey, Porty, yuh want to the bwoy deh? Seh some sound bwoy a fight over trophy, but Killamanjaro done got the Grammy. Well, so ease up. Come again from the intro. What don't know? Mi just start. Killamanjaro. Man, cool the way. Sound bwoy. Bad man working. Fight for the trophy, but Killamanjaro done got the Grammy. What for the sound? Chink and roaches and barfly. What for Killamanjaro sound? Oh, unu sit down. People, this is such a play. Luciano with the golden voice. Shredden. Here's the bigger top. Anyway, yuh deh. Jones. Ninja the cassette free. Don't worry. A trophy man a play for. I'll serve and fall. Only entertain myself, the Killamanjaro. Hey, Lucian, wah gwaan now? Shredden. Seh some sound bwoy a fight over trophy, but Killamanjaro done got the Grammy. Yeah. So some sound bwoy a fight over. Hey, bwoy, see all a kick up and a gwaan, yuh a. Hey, Lucian. 'Cause all dem a kick up and a galang and a gwaan and a run. So, we love that. Come again. We just start. Good boy. Shredden. Unu a fight for the trophy. Eh? But Killamanjaro done got the Grammy. What for the sound? Chink and roaches and leeches and barfly. Two more tune. What for the Killamanjaro sound? Two more tune, I give you. Selassie I people. Unu a quarrel fi come in now. Luciano with the. It a go get hotter, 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 hotter. Till a tune start play. Hold on. Shredden. I just want to tune fi tune start. Yuh know seh hardcore yuh play a tune fi tune now. Yuh nuh play no DJ tune, a tune fi tune. 'Cause Portland know it. A so dance go. Hold on. Seh some sound bwoy a fight over trophy. Seh travelers, yuh a go dead. Travelers, yuh a go dead. All who know seh travelers a dead, gun inna di air and inna di air. Hey, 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 hey. Hey, yuh a come next man. Hey, nothing a pull up. Yeah, Jaro, what now? Jump on sound and bury dem one by one. And send dem back a country, mi seh big up anthem. To Jaro give the Grammy for the many songs. Waan come test the Jaro? Mad! Yeah, Jaro! Jaro! We a the danger. Yes, we are the danger. We are the danger. Yes, we are the danger posse. We are the danger. Yes, we are the danger. We are the danger. We just start. Tell dem seh dem haffi run. Yes, dem haffi run. Wheel up that man. Hey, we just start. Give mi an intro. Oh, I don't know. Now hear this. This is anything pass. Hey, yuh hear mi? Di bwoy a go chat off him mouth bout old tune. Hey, yuh see when man go a bloodclaat war, yuh see anything fi mek a next man dead. Even if yuh a go fire one pop and buss di one shot and run, yuh buss dat. Run tune. Oh, what tune? Anything fi mek unu dead. Poison dart. But before Admiral Bailey. Gunshot, boom, bayonet, anything. Bone and arrow too. Admiral Bailey. Wah come test di Jaro. Wah, wah now? Jaro. We are the danger. Yes, we are the danger. We are the danger. Yes, we are the danger posse. We are the danger. Yes, we are the danger. We are the danger. True. Tell dem seh dem haffi run. Yes, dem haffi run. We have a couple more Bounty Killer. We a go drag unu, mek unu play dem out and see what happen after dat, yuh know. Oh, di travelers gyal dem. Sure. All who know seh dem never suck no pussy, put up yuh hand inna di air and seh pam. Hand inna di air. Well, pon di gyal dem later weh we want. Wheel up dat. We nuh bow. Hold on, we just start. All a di man dem know seh two more to go. All a di gyal dem a clean the rifle. This one called Stamp Up fi all a di gyal dem. Shut up. What a thing. Well, from yuh never suck no pussy, yeah, yuh never fuck nobody. Put up yuh hand inna di air and seh pam pam. Mek mi see all di man dem who know seh dat dem article done. Well, from yuh never suck no pussy, yeah, yuh never fuck nobody. Put up yuh hand inna di air and seh pam pam. All who know seh dem never suck no pussy, put up yuh hand. All who love Papa Jaro, just put up unu hand. Sure. Bang, bang, bang. I want the travelers. All who want hear di dance sound, hold up unu hand. Unu hear mi? Because hey, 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 wheel up dat. I want dem. Hey, massive. Yuh hear mi? Dem bwoy dem only can play regular. Dem only have few more piece a Bounty Killer left. So unu a go dead and roll mi a tell. And a one piece pon Unity bout Lord is my light and salvation. Yuh know di tune deh. See, closer than a brother. Travelers. Only dem tune deh alone dem have left. See? See, and dem have Captain Barker, Captain Barker bout from yuh know yuh nuh suck pussy, put one finger inna di, only dem ting deh left. We know dem ting deh. Drag we a drag dem out. And then we kill dat like chicken. Hey, come again, cat. Oh, I don't know. We know fi play, yuh know. And mi build dat, so mi a go kill it too. Glad joke. See it, we shot all rat. And mi mek dat. Fire up star. And mi a go kill it tonight too. Yuh see dat? Unu a go wish it well and see it a one Whitehall. All who love Papa Jaro, just put up unu hand. And inna di bang, bang, bang. Sure. All who want hear di dance sound, hold up unu hand. Sure. Unu hear mi? Misha, misha, misha. Killing pussy and we kill dem fi fun all. Killing a jump and we kill dem fi fun all. Killing a sound bwoy, we kill dem fi fun all. 20 grand and Jaro kill. Come true, seh Jaro a come true. Take di chain. Wheel up dat. Come again. One to go. Rascal, dan like a bwoy a gwaan like him a dan, him a second and a whole nation. Pump steel wicked trooper. Pussy a waan fling some flour in yuh meal. Well then. A raw deal, a desert chill, a cotton reel. Well then. Alright, watch this. Come true, seh Jaro a come true. Take di train line and go circle Seaview. Come true, seh Trooper a come. Ease up. Yuh hear mi, massive? Yuh see dem bwoy yah? Dem program one way. A one way travelers play. Yuh know what coming after what. A so dem play. So it's waan play unu 15 minutes and done, 'cause we nah plan fi stay inna no long time, yuh know. As unu play dat 15 minutes, and we going a tune fi tune. See, a dat we a do, 'cause we nuh know a long ting. See? So after dem play dem 15 minutes, we ready fi tune fi tune. Don't put it. Hey, mi, all dem know seh nuh fuck no animal. Mek I hear seh pum pum. Run dat tune deh. Fun we have. We nuh inna no ears. Yuh know seh batty man fi dead. Yeah. Yuh know seh man who suck pussy fi dead. So then. Yeah. But yuh have some man nowadays, dem lef di woman dem and a fuck animal. So any Bounty Killer weh nuh have, play dem from now, 'cause dem nah go can play inna hardcore time. So then. The track. So then. And a mercy, yeah. So then. Original. We a go see. Yes, again, man, Ricky Trooper bugging nose. Jaro. We a kill bwoy weh live donkey tail, man. Man, a fuck animal. Hey! Shot. Tag up and tie in a bag. Yeah, now. What you tell? All a di man dem weh nuh live donkey tail. Hold up yuh one and seh, yeah. Sure. Yuh know seh Killamanjaro. We nuh lie here. See how we shout it out and seh, yeah. And inna di air. Just seh, yeah. Hey, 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 hey. Wait up. Come again. And a fuck animal. A chat bout yuh lead. Unu cyaan go and lead. We a go win. Track. Not a mercy, aye. So unu go and lead di horse and di donkey dem weh boxman dem a fuck. Jaro, we a kill bwoy weh live donkey tail, man. Hey! Man, boy, yuh mouth face, yeah. Yuh mouth face, yeah, yuh mouth dirty as Juxi Killer. Come back, so stop discharge night. All a di man dem weh nuh live donkey tail. Hold up yuh one and seh, yeah. Diggy, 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 yuh know seh Killamanjaro. Hey, so, yeah, man, come in. Come play in 50 minutes. Sure. Mi want di money come put pon a turntable, any one a dem. Either Jaro own or Travellers own, cau mi want di money now, cau mi nah wait no longer. And a tune fi tune now. And when yuh play tune fi tune, a hardcore yuh play. So yuh hear mi? Sure. One a di Travellers. Lock mi, lock it up. Hey, Travellers, a weh yuh a try do? So, well, come again. Addis Ababa International. Right, mi a go write yuh off. But Jaro, 25 year mi just buss. And yuh buss 2 year. Well, it done. It's not done from tonight. Peace out tonight and peace next week Sunday. Hey, hold on, buddy. So, hey, hey, sure. Hey, Francie, big up yuhself. Ease up. Wanna come in? No, no, old tune dat. Old sound play old tune. And again play dat tune especially fi yuh. Michael Palmer. Here we a go now, old sound dat. Hear mi tell a sound over deh so, old sound dat play old. What mi seh? What mi seh? No more old sound we done today. So, oh, ease up. Watch out. Oh, bumboclaat sound dat. Good. Yuh think man can't play tune? Shit house, come in. Take it off, man. Shit house, come in. Too much bumbo. Come in. Come in. Yuh hear mi? Hold up. Hold up. So hold on deh. Hey. Massive. Man, a play Michael Palmer. When last Michael Palmer do a new tune? Eh? A old tune dat too. So yuh come chat off yuh mouth like a new tune dat. Hey, Sammy Dread. Di people dem want a sound weh can hold dem ear to ear. When it come to hardcore, we can't give dem. If it's killing, we can't give dem. And if it's juggling, we can't give dem. Hey, Sammy Dread, wah gwaan now? Hear dat tune now, Boxer and di crew. Jokes, yuh know, your man play a tune. Hear dat tune now. Jaro, yuh run things forever. Yeah, now. Seh, give mi back mi Jaro sound. Mi nuh want no new sound. So. Jaro. Sammy Dread. I want yuh boy. I want yuh boy. Want yuh boy. Sammy Dread. Seh, give mi back mi Jaro sound. Mi nuh want no new sound. Wait up dat. Come again. Hey, come in. Give mi back mi Jaro sound. Mi nuh want no new sound. Hey, make it run a little bit. But new sound. Mi have every dressing fi every store in here. Hey, promoter, bring di money come up here. So waan see now. Timothy, nuh ramp wid it, yuh know. You are the ruling sound. Hey, put di bassline. Seh, give mi back mi Jaro sound. Mi nuh want no new sound. Wheel up. Come in, Travellers. Eh, eh, nothing nuh gwaan fi dat tune deh. Nothing at all nuh gwaan fi dat tune deh. Go ahead. Nothing nuh gwaan. All di man who know seh nah bun coke, put yuh hand inna di air so. Fi yuh nah bun coke inna di air so. Hey, listen to Sugar Minott yah. And then, the big a big tune this, Trooper. Here yuh go. Yuh think a one way Travellers play. Go ahead. Look what place a bust up now. All herbalists, follow Travellers and all herbalists, here we a go now. Stuff on the spear herbalist, see. From Westmoreland straight up to Kingston. Here we a go now, yuh know. Travellers, man, dem a smoke the best. Yes, run it, I'm done sure. Hey, sir. Travellers. How come to man out here, sir? Watch it now. Lord of mercy. A Sugar Minott this. On a idiot sound boy. All herbalists. Herbalists. How come to man, what? Hey, but this a herb, but this a herb, man. Hustling. Sure. Right and early in the morning. Yeah. Herbalist a herb man. It goes so. It goes so. I know Sergeant Brown is waiting. Herbalist a herb man hustling. Yeah. I know it's my neck. I'm a Watch ya. Watch ya. Herbalist a herb man hustling. But yuh see, that's my favorite thing. All right, Mister Sugar Minott. Yeah, man. This when mi come fi kill bwoy. Yuh cannot play tune bout urban hustling and a bloodclaat sound wi a kill bwoy. Eh? Him bwoy. Yuh nuh see a bare rain a fall and place mud up. Di bloodclaat till muddy pussy, yuh wi slide and drop. Hey! Yuh waan hear new tune now, Luciano? Hear tune now. Everywhere I go, they say, "Jah rule the town." Wi a go teach yuh how fi play sound. Hear dat tune inna Porty. Luciano di Kabbalah man, yuh know. Run it on di case and show dem a ting or two. Like some bwoy run up him mouth and gwaan like, "Get up, boy. Stay, sir." Ah, hear dat tune now. Porty, hear dat tune now. Luciano. Who could it be now, Lord? Sir. Who could it be now? Yeah. Oh. Who could it be now? Come on then. A wah do unu? They say Jah rule the town. Bredren, unu cyaan manage mi, so wah unu a go do next week when unu all buck up Panther? A unu sandwich between Jaro. Hold on. And Black Cat. Show dem a ting or two. Like some bwoy run up him mouth and gwaan like, "Get up, boy. Stay, sir." Mike start. Hey, Boxer, get up. Yuh sit down. Yuh sit down, Boxer. Yeah. Luciano. Who could it be now? Swan down. Who could it be now? Yeah. Yeah. Who could it be now? Trying to play the Jaro song. Just Luciano, hold on. Who could it be now? Hey, bwoy, yuh dumb now. Who could it be? A gwaan dumb yuh up more. Yeah. Who could it be? Luciano, lyrics now. Trying to test the Jaro song. Oh, we are road. Bassline, aye. Bassline. A sound bwoy have to run away. Travelers reaction, yeah. When dem hear Killamanjaro play. Ease up. Come in. Hear wah now. Hey, hear di second verse now, massive. Yeah. Hey, Super, hear a gwaan now. These are precious, precious, precious sound. Traveler sound. Hear a gwaan now. Always, always, always say that. Hey, Jaro, look wah mi tell yuh now. Hey, bwoy. Sound clash, it don't sweet, it don't Yeah, yeah. Traveler as I dust you off your feet, off your feet. Watch out. And Cricket Ice one brother. Watch out. Watch out. Not true yuh rest a jungle, or yuh might block a river. Travelers and dem have dem own order. Next sound. Yeah, hear mi? But wi used to lick chalice. Mi nuh smoke chalice wid Indian and some bwoy weh suck pussy and fuck batty. 'Cause mi nuh, hey, yuh think mi a pass a chalice wid unu? Over deh fuck unu one another like. Yeah, yeah, mi hear wah to di bwoy deh. I don't ready fi play no tenor saw dem tune in. Hey, Little John, who, hey? Yuh a Jaro do Travelers inna tonight, inna Lexus place. This a killer man. Yuh nuh do Travelers. Wah mi a do to dem bwoy? If yuh test mi, yuh nah go see tomorrow. Wah yuh a do? Yeah. Come check it. All over dem Jaro. All over dem. Sure. All over dem Jaro. Well, come again. Come again. Shut up, shut up. True. Shut up. Hey, massive. Yuh see dat tune mi a go play? A one of him big tune. Him just get weak now. Hear wah a gwaan now. Hear this. Well, this is a Johnny Osborne. Hear wah a gwaan. Silent assassin. And do remember, Travelers nuh show teeth. Wi nah stop weaken him. And anytime sound bwoy face wid dem haffi gone. Wi ready fi play a new tune. Mi nuh know wah yuh a go do. I can go and play yuh own tune then. Come in, rude bwoy. Hear wah a gwaan now. A one of him big tune this. Him friends just get weak again. Hey, put dat way, hear wah a gwaan. My dream last night was about Selassie I get Big out. Addis Ababa International. Mi nuh care if dem a fi plug in dem tape and dem waan bun up. Mi nah plug off no man deck off a mi sound, bredren, and it come like a diss, diss di man dem. Seen? Mek di man dem get di cassette, bredren. Dat mean seh, hold on now. Dat mean seh, a dead unu dead then. So unu pack up and bloodclaat gwaan then. Unu gwaan then. Gwaan then. Jaro's anymore. Gwaan then. No more will they round. Gwaan then. Jaro's anymore. Hey, Buckley. Send another song. Oh. Wheel up that. Come back. Jaro's anymore. Come back. Send another song. Oh, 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 oh. Hey, Jaro, one Travelers. One. One. Travelers. One. Go back a town. And we a come meet unu down deh too. Kilimanjaro, I go send dem. Go kill we tonight. One no Buckley. Lord, one a dem coming in the morning. Two a dem coming in the evening. When you come in, come back up in life. All right, Mister Wise, your time. Yuh hear mi? Flogger. I want Flogger. Yuh see right now. Every man know seh Jaro and Travelers par. So yuh see tonight. Yuh see tonight. Yuh see mi? Mi nuh have nothing against none a unu. Tune we a play. Seen? So see a morning. The morning. So if a man want vex wid mi, bredren, a just so. But mi know mi nuh have nothing against some man. A music mi a play. Seen? How the sound should test Jaro. How are the Jokesy? Jokesy, yuh done now. Yeah, yeah, yeah. Run out of speech, yuh weak. Kill dem again, Jaro. Yuh weak. Yeah, yeah, Jaro name. Killer man, Jaro. Hey. So what's up? Calling, calling, call the undertaker. It a get wicked, I know. Take another one to the nearest cemetery. Calling, calling, call the undertaker. Take another bit, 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 sound. Bassline. Evacuate. Ease up. Hey, yuh hear mi, Timothy? Mi nah call yuh again, no, Timothy. Bring the bloodclaat money, come put pon one a turntable. Let mi see it from now. Timothy, bring the money. Hey, hey, Frati, take the money from Timothy and bring it come. I want see it pon the turntable. Because, hold on now. Mi soon bring yuh in, bredren. Mi soon bring yuh in. Hey, weh the bwoy yah, man? When mi, hey, yo. Yo, bredren. The bumboclaat Beenie Man. And inna the air and so, we love that. That's why we a top on the win and we are. Flogger, easy. Hold yourself. Everything tune we a play. Yuh think Panther? Hold up, hold up, hold up. Yuh think next week Sunday night when we go Saint Elizabeth? Yuh think Panther go nurse unu? Yuh think mi can go and go take off liquor off a unu? Oh, yuh mad? If a man fi demself the night deh. Oh, yuh mean one dead, dead? Yo, come and get in a song. What yuh chat bout? We man fi demself next week Sunday night. So who want dead from now start dead. And Panther dead too. I told dem a write off. There is trouble in your way. I don't expect man to come play certain tune tonight. We not ready. We wait till next week Sunday night. Yeah. There is trouble in your way every day. Yes, Travelers, we inna the way every day. Jaro mash you up. So what? So, you have to say? I see this a go Whitehall now. I see it going to Whitehall. He's on the bass. Without credentials. Paul, mi see it like truck front a go Whitehall. Yeah. Who doesn't know? Hey, yuh look at Travelers and tell dem seh. True dem nah go wid nothing now. Yuh look at dem and tell dem seh, true dem nah go wid nothing now. Hey, Travelers, what unu fi do? What unu fi do? What unu fi do? So, why? Why, yeah, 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 yeah. Mi nah ease on the bass. Because we get overthrow, overthrow. Mi not even pull up yet. Listen dem tune yah. A long time mi nuh run it out. Every arch and the crew. Everywhere yuh go, tell us, sir. Where yuh go now? Bassline. So, we a shock and we a still, we clip off in the sound ring. Here's all the bass. Hey, mi got Japan everywhere mi go, where mi go? Hey! Everywhere is Papa Jaro. Will! Wanna come in? Addis Ababa International. Dead sound play a dead man. A dead man, a dead man can't talk to mi. Tune! Sound play a dead man. Good. Tune! All a di man who know seh dem gyal look good, put yuh hand inna di air so. All a di man who know seh dem gyal look good, hand inna di air so. Listen, Bounty Killer. Lord of mercy. Well, Travelers, now we di gyal dem seh dem want travel. A pure tune di bwoy a play fi di man. Di one a gonna take Portland to the people who fool. Mercy. Bounty Killer this. Father Kirk, hard at work, and the whole Travelers family. And the man called Boxer. Yeah, bueno. And Malcolm X, with you, di gyal dem want flex because di gyal dem seh yuh just to impress. None of mercy dem like yuh, Nike, and yuh feel, I guess. You said that was to the Portland to the girl, let me know if you have. All right, sir. None of mercy, Travelers, we di gyal dem up. Here go now. All di man who know seh no fuck man, none of the so. All di gyal dem look good. Well. And stand by. But it's a play for. Look at dem two nice girl yah so. And dem girl dem yah. Yeah, yeah, mi, West End. Dem girl dem mek mi body tense. Seh when mi got yuh vex, so slippy man mi Benz. Good body girl mi want come feature yuh head. Mi wonder if some sound need some contact lens. Ease out. Your time. New tune time. Yo, yo, massive, massive. It's right now, see, dat tell it God tune. A waste mi, a waste powder pon black bun. Selassie I know. Wait, hey! Yuh hear mi? Yuh hear mi? Hey! When last yuh hear a Junior Murvin play inna dancehall? Eh? All a man weh go a dancehall way back when. Eh? Yuh think regular can kill Jah Rock? Hey, Junior Murvin. Come in, come gi mi a tune, Junior Murvin. Come in. New tune. Yes, Massive and crew, now East West North and South. Yuh done know seh Jah. Long time, but it new. So Massive and crew, wanna seh, mi hear a shout out. Yeah, man, legendary Junior Murvin at the control. Hey, yuh know. Yuh ever seh the Travelers. Sound boy, don't put your hat where you can't reach it. It doesn't matter. Well, well, well. Hey, boy, a trophy yuh want? Hey, it just start. Yes, Massive and crew, now East West North and South. Hey, hey, Boxer. Get up off of your ass and find some tune. Yeah, man, legendary Junior Murvin. So look a pussy when mi nah find out, mi seh dem kill unu. Man, mi a lose half a unu, yuh know. Get up. Don't put your hat where you can't reach it. Yeah, yeah, Travelers. It doesn't make no sense. Mi a lock dem back. Hey, unu waan hear dem back? Unu waan hear dem back? To those who work hard for it. Awa! Awa! Fool, fool sound. Try to test the jumping sound. Awa! What? Station man. Right. A long time when a girl up like unu a fool. Ease up! Hey, one a dem man. Cool out, Travelers. Cool out, look at mi. Cool out, sound boy. Junior Murvin, now go. Cool out, sound boy. Ease up! Unu waan hear dem back, Massive? Unu waan hear dem back? Unu waan hear dem back? Unu waan hear dem back? Hey, Jokesy, yuh can't play back. Yuh can't play back, Jokesy. Yuh can't play back, Jokesy. Well. Unu waan hear dem back? Boo dem out. Boo dem out. Boo dem out. None of mercy. Bounty Killer. Yeah, yuh bag a man, dem a gyal we deal with. Here we a go now. Try play this now, dem all tune weh yuh play, can't kill this. Yuh haffi play nowadays artist. Good. None of mercy. Well, Virgin Island mi nuh pet. Tell a gyal seh Betty. Hey! She believe seh mi done. Mi seh, mi seh. When make she want fi quit. Mi done start to sweat 5 o'clock. Yuh can't lock off this with dem old tune. Good. Mi mad whenever it come to seh. Yeah, yeah. Dem love it, but dem seh mi fi do it like mi vex. Long distance. Yuh 10 crowd weh ever ball bout dem can't bout it. No boy call down this. Well, send dem come and make mi treat dem like a guest. Because some punk sound is your chat. Dem never touch yet. No boy lock off this. Standing, dem look immaculate. Ease out, come in again. Yo. Yo. Yuh hear mi? Yuh think dat can kill Jaro? Hey, Massive. Yuh hear mi? Big artist we a play. I never step down in my musical selection box and come up with a boom shock attack. Yuh hear mi? Hey, Third World, wah gwaan now? Third World. Right now, this is Bunny Rugs from the group Third World for Killamanjaro, Trooper. Hey, Travelers, yeah, Jaro. Unu waan hear dem back, Paul? Hey, Paul, unu waan hear dem back? So that. Come. Hey, Timothy, weh di money deh? Mek we show old nigga weh we a deal with. Mommy Jets, we gonna kill them tonight. Yeah. Hey! Everything is right. Third World, wah gwaan? Oh, we won't fuss or fight. Listen to this. Ah, whoa, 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 yeah. Jaro, mi reggae ambassador. So, we love that. Now come again. I want to know. And Mister Harper. Hey. Mercy. Tell Bounty Killer seh fi find some new lyrics. Come down, selector. Mek we show old nigga weh we a deal with. Bounty, hey, Massive. Yuh see it? Yuh see Bounty Killer? I see Bounty Killer a fool. One artist nuh run dance. Yuh haffi deal with variety and spice. Yuh can't fuck yuh gyal one way all the while and give her back shot. Sometimes she waan lay up on her back and put her foot dem pon yuh shoulder. Yeah, yeah, man, come in. Weh yuh a play now? I never forget that. Travelers! Hey, Lucian, wah gwaan now? Imagine living in a world. Wind up that and come again. Addis Ababa International. Yeah, yeah, man. Jokes, don't try fight a Lucy back, man. Yuh done dead already. Sweat down. Bassline. Imagine Sure. Living in a world where there is no war. Hey, bro, she wicked that tune. I want you, you. And imagine if every sound boy you see knows what he is begging for. Hey, Al Campbell. Tag along, tag along, yeah. Jibby-dum, jibby-dum. Sure. Tag along, tag along. Hey, watch it. The sound done dead. Jaro a go bust dem shut. One Sure, dead. Bust dem shut. Hey, Al Campbell, one boy. Hey, he's on the bass. He's on the bass. Bust dem shut. Hey, Jokesy Killer, hear ya. Hear ya, Jokesy Killer. Hear ya. Hear ya. Hear now. Only a fool brag and show off. Hey, hey, ease up. Yeah, yeah, man. No more tune can't play. Yeah, yeah, man. Hey, Timothy. Mi nah call him like, hey, bredrin. Yuh see, last time mi keep my dance here. Mi tell yuh seh Beenie Man a come and Black Cat and everybody, everybody come, yuh know. Remember? Everybody come a my dance, don't? Seen? No, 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 fraud thing, yuh know. Seen? So, unu seh Jaro done get di trophy already, don't? Long time. Yeah, yeah, man. Timothy. Mi a wait pon di US dem, bredrin. No, hey, cool, man. Cool. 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 Hold on, alright, hold on. Hold on, hold on. Hold on, no. Hold on, no. Hold on, no. Hold on, no. Mi a go show yuh seh mi a one likkle selector like this, weh still a give yuh a chance to carry it home. Put it back up deh so. Put it up back. Play, hold on now, hold on now, bredrin. Hold on now. Hey, man, yuh can't play back, yuh know. Yo, no tune can't play. Timothy, come in. No tune, Timothy, come in. Timothy, come in now, Timothy. Promoter, we want yuh, yes or no? Seen, promoter, come in. Come in, promoter. No more tune till di promoter come. No more tune. And a nuh fraud thing. Seen? Ram draw flop. A nuh fraud thing. Come in, Timothy. Come in. Seen? No more tune. And mi a give yuh a chance to try tek dat. Look fi di biggest tune yuh have inna yuh box and tek it out. Mi seh find di biggest tune yuh have. What biggest tune yuh have? Find di biggest tune, man. Massive. Mi a give him a chance to come back inna di dance. Mi a mek him play di biggest tune him have. Hold on now. Mi a go show yuh Jaro wicked easy. Timothy, mi still a wait pon yuh, yuh know, bredrin. So nuh rate wid dem. Timothy. So Timothy got, oh, yuh mean mi love money too much? Di man a tell mi, hey, what do yuh know? Hey, yo. Bredrin, yuh know what dat woman deh, man? Hey, mi and yuh deh part 24/7. Like, first mi ever diss Traveller Sound, yuh know. Unu know dat? A first mi ever diss dat. Seen, a promoter seh trophy and money. Mi haffi yackle two a dem ribs. Seen? I want to know. We want di money fi split up against di whole a wi. Promoter, come in. If yuh nuh come now, mi a go through di gate. 'Cause yuh a fraud. Mi nah wait no longer too. Run wid tune down though. Man, a man fi keep dem inna bargain. Man seh, a nuh mi put it pon posters. Yuh think a Jukesy Killer dem? A nuh Ghost or dem people yah. A promoter do it. Mek him bring di money come. All who want di money come, clap in di money. Clap in di bloodclaat money. Alright, circle. So Timothy last. Eh? Timothy last, bredrin. Well, yuh hear mi? Respect due to everybody. Love unu. Jukesy, yuh see trophy? We done win dat already. Good night. Di money nah come. Mi a leave massive. Ghost and di crew, respect. Man, son, then I conquer. Correct now. Man, some guys smell like all skunk and I kick 'em and I go and them a rum. Some bwoy a teabag. Things fi mix out. Man a Cersei. Bitter. Large, large, Travelers large. We a big sound. Oh, Lord. Kill any sound. All di gangsta know yuhself inna Travelers this. X amount a tune can't go. I go. Travelers. You have some sound boy a flex like all di gangsta dem. Travelers, weh dem a foreign, we come from here. Hey. We a bad man and we nah go junkyard. But hear mi now. Hey, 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 hey. Killer in we. Sure. And it's all about the sounds I see. A Jukesy Killer nah go leave dem alone. We want dem crown. Kill all hundreds of. Yeah, yeah. The killer in we. Hey, and some bwoy love show off demself now. But what mi granny tell mi seh? What mi granny tell mi seh? Tell dem mi bring this Christ, man, we bout Hey! Run up with the mouth and full, you know we in inna di place. Mi seh, Easy Boxer don't expose yuh waist. He bring disgrace. Who is I put yuh pants on. Run up dem. Ojo. No, no, we Put your tune up. Hey, boy. Anyway, only this name so no can't get embrace. Mi Chris Nike and mi, we step inna yuh face. Got inna yuh waist and make yuh know. Hey, yuh be a come next door. Yuh saw dem boy deh a talk. Yuh saw dem a talk. Talk dem a talk. Hey! Tell dem it is Travelers a seh gunshot nuh bark. Bark dem a bark. Hey, Buju, where di one deh? Dem might the Travelers. Hey, hey, hey! And we see you from night, yuh a watch. Sure. We don't notice yuh, but dem a chat. We go play fi Lego, make di dance all happy. Everybody just a clap and dem a watch we. It's a Travelers and yuh run di dance. Watch how di massive just a jump and prance. Mi beat out dat already, Trooper. Yuh done know. Mi beat out dat already. Everybody can dance. Travelers and a photo room. Well, hey, we the one now. Sing it off now. Mi seh, ooh. Well. Who is gonna test? Who is gonna test us now? Who is gonna test? I know we're gonna test you. I know right now. Alright, alright, we don't want to Buju Banton. Let's go and cool out a likkle more, 'cause nuff work we have fi do. X amount a unu deh can't count. Hey, yuh see what dem, yuh see dat tune yah? Request to all di gangsta, nuh seh dem a tek chat from no boy. Yuh a gwaan now, Spragga. Well, watch out, it's Travelers, AKA Grave Diggers, and right now we murder dem niggas, see? We dem chat, no long chat, Spragga Benz, Panels, when I beg the fence, Dan, you, when I had to fi shoot. Hey, here we a gwaan now. Sugar Ticket, that amount of wickedness, a bigger man like Marvin. Hey, so tonight. Watch out, Sugar. Yes, so tonight, Port John Junior. Hey! But we nuh inna long argument. Sure, all di bad man dem. Argument. Under di air, sure. We nuh inna long argument. Yeah, yeah. Long argument. From dem diss, then dem got. Over the show. We nuh inna no bad. Hey, hey, hey. No time wasting. Gunshot a blaze, bad guy. So we nuh inna long argument. Hey. Compliment. Pop a shot, a sing a boy lullaby. Well, well, well. Boy come out of dem a behave erratic. Posing with the big tree. But I'm not tonight. Making trouble and causing. We are. Disturb the peace and create a ruckus. So tell boy, dem dread and never prepare fi back. I tell you. Travelers tell him every step him fi watch it. Boy, ah, here we a come next now. Confront him. Here we a come next now. Hey, give mi an next Spragga di Boxer. Well, well. Yuh know what now? Well, we tell dem seh bad man nuh beg friend post. Sure. Bad man nuh beg. Oh, bad man under di air, sure. This the program sick. Hey. Make me reach fi di magnum. Yeah, yeah, me. It nuh make sense to beg. Hey, hey, hey. Reach out. Watch out. Eliminate from here right down to Z. City of the dancehall, live a sound called Travelers. Keep on killing all those sound boys. Everywhere the champion goes, no sound dare try to take him, no sound dare to make a slip. No sound dare to challenge the Travelers with the dub plates on his hip. Dub plates on his hips. Well, yuh done know seh Traveler, di sound a beg fi a put work and push up him chest. Yuh done know seh chat to di master, see? Big respect in all aspect, man like Sugar Stick, extra amount of wickedness. Some of dem can't put dem push by walk. Baby, we don't give a damn. Ah, here we a gwaan now. Well, we tell dem seh bad man nuh beg friend post. Sure. Bad man nuh pet boy, pull dem off a lead. All clown this the program. Sick inna dem head and make me reach fi di magnum. Hey, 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 hey. Pussy up. Turn up, turn on. Travelers eliminate from. All di gangsta dem under di air, sure. And I found that in a red. And then from this scene of the crime. Well, well, well. When Travelers a regulate, watch words and move, we nuh hesitate. We nuh give people chance to retaliate. All right, Mister Spragga Benz. I'm massive right now. I'm gonna feature a new Bish man fi di item. I want to listen to that tune carefully. Play it, Mister Boxer. Yeah, hear me, Here we a gwaan now. It's musical detrimental, you know. Yeah, hear me? It's all about Juxi Killer and the one big bad Malcolm X, see? Hear what happen, sound dead. Eh? Listen to one, yeah. Shine when Traveler. Listen to one, you know, massive. Because the sound boy always dead. Ain't no sunshine for us. And so I know seh two place Travelers a play now. We deh pon dem boat ride. Malcolm X and Fire Master Leon mash up that. A big sound. Yeah, hear me, it's musical detrimental and prune. Push one, new thing. No, don't worry, talking for. Hey, show di gangsta dem, here we a gwaan now. Hey! Hey! Oh, go Bushman. Hey, brand new. Hey, here we go now. Oh, Lord. Here's another sound that want to play. Sure. Mi seh, mi seh. Hey, hold on, massive. Here we a come next song. To take a sound. But not chan, not chan, aye. Here's another sound that want to say, oh, that they are the best. Playing dubs, but we don't respond because Hey, so dem Travellers come out fi kill people. How much people always come witness it? How much people always come? Hey, weh di Mauga bwoy deh? Over 40,000 people. Sure! Hey, put your tune, hold on there. I took the killer of the place. Hey, you know, mi seh. Mi hear 70,000. Hey, yuh know weh come fi yuh tonight, Massive? Yuh know weh come fi yuh? Hey! Hey, put your tune, yuh come fi yuh. Mi seh, mi seh, mi seh, mi seh. Hey! So mi come fi kill. Don't come fi Yeah. Just travel and sound. Burn like a ginger. Hot like a pepper. We red like a fire. And I put the button is a And I put your pants on. Shock we a shock and we a. Here we a come next show. One travel and sound and you. Hey, so tonight I'm done with that over there, so. Here it a come like, here it a go. Oh, here we come next show. Well, well, I heard dem turn the name. It's a tonight. Bad word. When we done with that over there, so. Here we go now. Hey, Boxer, up and mix up there. One travel and sound. You know it coming like. And sing the song, chop. Blood a run through the city like a done. All the girls who are under the show. Travellers make bad man name call. And your little marrow decorate pon the wall. Oh, dem miss a chat. Mi seh, mi seh. Hey, somebody knows a Bounty Killer wicked DJ. We have no style. I want you to put some gun finger here, so. Some Bounty Killer wicked DJ. Dead body pop around a back like a man. Travellers come. Hey, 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 hey. Reach up. Addis Ababa International. Thing now go on down here tonight. One more time. Home down the mic and Bounty Killer. And there's something bigger, the man called Boxer, the one Gypsy Killer, the man called Scrubs. Father Macho. None of mercy. Run the track. Man from Standpipe, man from Popping Kentire. Wait, wait, morning, morning, morning. Travellers, we nah pamper nobody. Standpipe, we nah powder. Ninja man. Well, some guy get caught up in the West and them bed. I sing the look, look. Blood a run through the city like a Dunn's River fall. These travellers make bad man name call. And your little marrow decorate pon the wall. How dem is chat him out, Paul. Outside the pump rifle where we are. One night. Like you steal. Find out some Bounty Killer wicked DJ. Body pack up round a back like a man. All the girls say, Travellers cook them back. Travellers riding up them, some get caught up in the way. Mi seh. We got them on the mission while the man dem go walk it. Watch out. Mi circle to the, yeah. Nothing and come fi test. One end up a Westmoreland and one end up a West. What we do? Now we circle to the east. The mission in the west, it already complete. I went there to the. Now Juliet, check Pops at the inside bar. People on the front. Hey, Boxer, where your brother there? Defeat. But then take, take, take. Mi can go check the higher priest. And that's what me. Up on the way to the me, but me friend Rasta King. Here we are coming. Rasta King. Hey, find out some Beenie Man a wicked DJ. Here we are coming. So I'm not here, so. Hey. Hey. From sound fi dem, I'm not here, so. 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 Walk one. One, two, two, two. Hey. Hey. Watch and clear that mama. Hey. Don't fuck with the truck in the white or run over your ass. With me, he comfort. Na, na, na. Sound boy life just gone. Like priest. Hey, Massive, don't forget mad yet, you know. Hold on there. Ah, run the rhythm and one. Man, I say make you know so the killer not afraid of no punk. Murder your chat. Man a wicked man, man a bad man. Kind of thing bad for dash way. Wickedness can't done. Here we go now. No. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, put out one. Another year so far. A sound today. Hey. Sure. I say, but guy don't like when me talk him, chop a sleep. You be a connection. Hey, my brother there. Sing you in a bungle, want house, guns up. Hey, you just a pop now. Another year, sir. Hey, hey, hey. Watch and clear where you job. How much I'm gonna see Mr. Bounty Killer? You. None of mercy. It's my brother. None of mercy. And Boxer. None of mercy, Jokesy Killer. None of mercy. All of the man dem from Standpipe, we guns get ripe and hype. Poppy, Kentire, fire. None of mercy, Hope Flat, man from PG Jungle. Rema, see you in a bungle, Waterhouse, guns out. Hey, man, so you think we ain't a Bounty Killer yet? Hold on there. Trouble us, talk, pull it your best. Hey! Jumping on them first, you Hey! Welcome and to your next. I saw me head your distress. Me lay you to rest. Hustle 45, a travel aspect. We talk, pull it your best. Try and jump. Now, nine, now you want to buy ghost right now. Welcome and to your next best. Well, me. In your distress. And can I lay you to rest? Hustle 45, a travel. Hey, Trooper. And you come to door me straight. Just stick in your head and why you come request. Hey, from morning, dem down here campaign, as Mikey tell me, from 8 o'clock, dem down here campaign. And now tell me you are. Ah, yeah, me tell him now. Dem a bawl seh peace to dem carrying the. Sure. No, dem get what dem been. Big up, big up. Ah, yuh wrong fi start, bwoy. Yuh wrong fi start it. Well, the world should know that Likkle Punk is a thief. And they Yuh campaign. Bwoy, yuh campaign. Yuh lucky. Yuh want a trophy, yuh leave it alone. See it and wish it well. Hey, bwoy, stop block the trophy. Come on, stop block the trophy. What yuh do? Man a wicked man. None of mercy. Hey! Malcolm X. Here we go now. And Gypsy Killer. Yuh see the man from TG Jungle and Poppin and Standpipe. Are you gonna travel up? Watch out, Tonyo. Under the air, so from Bounty Killer, wicked DJ. Under the air, so. Watch out. Is dem wrong fi start? Dem see what it cost. Dem wrong fi ask. Dem a sit up. It gone beyond the start. Yuh see dem bwoy deh? First he used to say homicide. Well, Jen. No, he wanted to be my. Hey, Trooper. Again, 'cause we haffi have it and mi haffi service dem. When we seh nuff gyal, we want to see what we mean. Then suppose mi want fi line up. Hey, so the girl dem a deh. One gyal. Again, play a one tune fi dem. Here we a come next time. A Frisco Kid and Beenie Man. Yuh know. The medley and the gyal dem. Mi gyal. A long time the gyal dem seh. We love the girl dem, yuh know, we a chat bout. Have a play something fi unu. And a play long seed man come a dance. The gyal dem. Hey, hey! The medley and the Travelers remix. A long time back. I have some gyal a walk on a cheap people, man, yuh know. So dem can't go a dance. Yeah, why? Oi, go. You have some gyal can't go dance again. Yeah, yeah. Dem want it like a bad boy speng. A true, dem take a gyal man and the gyal a look fi dem and the gyal can't see dem from where. How many time mi seh? The man dem a watch you. Hey! The man dem a chat you. Hey! The man dem a look you. Hey, yuh mate, it can't stop you. Gyal after your man. Hey, check it out, check. Yes. All the man who know seh dem wicked every day. Here we a come next time. Come take the man. People dead, Mr. Ghost. Yo, yo, go Traveler seh. Hey! Some boy body inna dem new pants and dem new shirt. And can't defend it. Somebody inna him new hat and him new shirt. Oh, yes, sir. Boy who fools a one day. Hey! All kind of shirt. Hey! Big fit a see we kill peel and purse. With a little bit of tat. Now we used to go a church. Oh, yes, sir. Boy who fool him friend inna the Tommy Hilfiger. That's Gypsy Killer. Him a serial killer. Yeah. Two pon the foot the boy have. It's 9K well expensive and there. Here we a come next time. Mother don't cook, the boy don't get feed. Here we a come next time. Buy two pieces. Hey, so that's Sonia. Travelers a go murder a sound boy too. So anyway, him run left, center and mi tell dem. So him can stay there, don't believe we are. Tonight a sound boy life inna. Hey, hey, hey. A boy a go run up inna dubplate tonight. Anyway, him run. Yes, Flashlight man, see him so. So him can stay there. Come believe me. Tonight a sound boy life inna. So mi sing seh. Hey, oh, there you let me true sound boy you dead. Shoulda never diss the Traveler. Ah, here we a come next show. Said, yeah, your mama a call your boy. Go. Here we a come next show. Before you go dubplate. Hey, hey, hey. Shoulda never diss Malcolm X with heavy like lead. No back. Hey, the monster shot there. No make sense, you beg. You go to Guess what? We got a box full of dub and we A ghost around in this. We gotta kill them. Yeah, yeah, me. Yeah, yeah, me. Pack up sound boy, this is your time to go. The next stop, the next stop is you gone straight down a hell, yeah, yeah. Hey, hey, hey. Tonight a name sound, dead gunshot to dem. We are. Tonight a nine night, dem a name fish and bread. Come diss Travelers and pass around it. Now dem want find mi gone down at the hotel. Go search from A to Z, so sing. East side, and this is how West Side singing. And this is the Traveler singing. Watch out the ladies dem a sing and a sing. Sing, sing. We got the box full of them. Ah, here we a come next show. We gonna play the box. Ah, here we a come next show. Back up sound boy, 'cause it's the time to go. Next stop, the next stop is. You gone straight to my head. Elsewhere. Hey, Silver Cat, go, go. The rain a fall and the night cold fi we. The boy dem make we get wicked. The boy dem make we get fire. Uncle, this is Silver Cat. Make we get wild. These Travelers carry dem one side. The boy dem make we get wicked. When dem make we get wild. Why you not about a child? Make we get spoil. How we three-piece suit dem want. When hey, we call up with you, we just cut back and smile. Well. Make sure seh woman a we. That's when we a move, we move like a reptile. Man a lion heart and wicked man a smile. Some colour kill, what a make we, what a make we, what a make we, what a make we. And cannot be found. Inna your own a blood you venture. Sound. The boy dem make we get wicked. The boy dem make we get vile. Why you not about a child? Make we get spoil. His pastor career dem. Hey, Solomon, who can sex dem gyal good? Man, a mi steam fish and my water. Sure. Gyal think she bad, but mi put Flashlight, man. Wrapping up the sheet and all a rip. The girl, the girl, the girl. She all a rip. Slippers. Here. Man, a mi steam fish and my water crackers. Gyal think she bad, but mi put her under my nuts. Grabbing up the sheet and all a rip it like scissors. Yeah. Travelers. You know what, this girl come. Check me in a tight up skirt. Yeah. Tell mi seh she hot and she want mash a word. As mi hear she seh dat, mi whole body jerk. Woman, if a loving, I am the expert. Iggs Intelligent Mike, you know yourself. And that's where mi share. Hey, Dwayne, big it up. Myself and mi pikin. Iggs Method Man, you cool. Mi make a turn, she a boss like hurt. Hey, Sharon, how are yourself, you know? Beenie Man. Forever. Think just is smart, but that girl no clever. Sure. She left mi with Peter, and just what day mi hear the fucker dying for hunger. She left all mi yard, come a class man a fraud. Hey, here we come next. Request to all God bless. One thing I can do, one thing I can. Sure. On to the beat. A the champion sound, mi love hear when it play. Whether inna night or day. Hey. One thing I can do, one thing I can say. Almighty God a lead the way. Him a we guide and protector, night and day. Travelers, so we sing. Night time when I lay my head to rest. Head pon the pillow, meditate, God clean. Mi seh, hey, man, somebody ought to squeeze this, you know. Pray for the animal, the bird. We just a get certain tune out of the way from earlier. Sing out, say, say. Guys, look at my pure exclusive tune I go play. Hold on there. Yes, one thing I can do, one thing I can say. And this a sound a lead the way, eh? A the champion sound, mi love hear when it play. Whether inna night or day. Oh, the one thing I can do, one thing I can say. Almighty God a lead the way. Him a we guide and protector, night and day. Travelers, so we sing. Read the Psalms a day, keep the devil away. Selassie I traveler. All right, Miss Anthony B. Early on, a likkle boy a talk off him mouth bout 45 shop lock. A man can't lock 45 shop pon this, 'cause a nuh him go shop go buy dem 45. A we go buy it. You see that tune ya? You see what about now? You see that tune ya? That tune ya run the world. Request to all the man dem know seh no gyal can't take it from punk. Here we a go on a burn. Hey, Trooper, mi a go tell you something here. Jaro clown sound, whole sound. Hey, Killamanjaro, hear mi seh now. We're not in a position to compete with Traveller sound. Sure. Yeah, yeah, big tune, boy. We can't play dubs like Travelers can. Dub it up, sir. Don't try to compete with your You take a one-way Travelers play. And the thing you want, you get it. You're sounding like a garbage pan. Listen to the dubs that A big tune. Easy week, you done know. Look at all the people, how they swaying. One night. Musically, you're a pauper. You're a pauper, man. And when it comes to playing, you're not all. You're not going not one Ras in here. Here we go now, Alton Ellis. Big tune again. Big tune again. Original Carlton, no watch none Basie. This sound dem weh yuh see over deh so can't play Travelers. Dem gone weh dem man, dem can't play Travelers. Dem gone Hey, Trooper, listen to that tune now. Come back with that grass never grow, we don't need dem set of inferior. Alton Ellis, When it come to international sound, you know Malcolm X never make people get vexed. And when it come to Boxer Marvin, dem man, dem set the pace, don't watch. Hey, Trooper, you know, nowhere near the trophy, you know. At the nine. Nowhere near it today. Back in And me a lead same way. Someone can't find this kind of style. One in a million. Come in, Alton Ellis. I said me a carry the trophy. Hear dem boy deh do. Hold tight. I Hear dem boy deh do, me a carry the trophy. Yes, the boy can test. Hear dem boy deh do, true me a carry the trophy. But hey, move aside deh, boy. Move aside deh, boy. Look here. Trooper. A sound boy's going to cry. Boy! Hear big tune, boy. As Traveller sound walks through the door. Hey! Just knowing Alton Ellis a big tune. Every soon go to some super tune, hold on there. He's the one that rules the town. All right, Miss Ellis. I hear why you can't get the trophy. Dobson again. Here we a go now. You line up some Buju Banton there. Sound boy, when it's a while ago, come inna Travelers dance and chat up, chat up him mouth and beat up him gum. Well, yuh hear mi, youth? Empty barrel make the most noise. I say tonight, we You're lucky. You can't tell who fi play. You don't even know when you're the trophy. Go. Easy, the man called Kirk. Original veteran from 19 how long, the man called Hear that tune, you know, Trooper. I saw you play a tune, yeah? I make a regular the way you play. Go. My attention. You want to Hear that tune, you know, massive. Come in, no, no bias, you know, good tune, you know. Hey, Killamanjaro, you know the sing, sir? Yeah, a big tune, you're a big loser. Travelers born a winner. Here we a go play fi you now. Buju, take it away. Take it away. Travelers is a one rubber sound. No doubt. All the man from Standpipe. No doubt. From Papine Square Regional, Upper Tread Heights. Yeah, you know. August Town Posse. Here go on, all the important to the gangster dem. Sheffield, hold tight, say, Maxi Heights. Here we go now. I hear that sound that over there, so. Long time sound, old sound, Jah, mi lose off a yuh. Hey, Trooper, hear one now. This one dedicated to idiot sound guy. Who side Travelers? And what yuh want try? Come try. Let's see, trust dem inna di dance hall and walk and Walk and pass it. 'Cause yuh know why? We nuh sure. No, we nuh fear. Dat shit weh too much buju deh. And dat sound, yuh nuh easy sound. Yuh nuh fuck wid di truck. Buju. Place it again. Take it away. Hey, line up some Bounty Killer deh. Go bust up him raw sound. Line up some Bounty Killer deh. Though the wicked and unrighteous hypocrites may talk, let it go. 'Cause this one is not a special, it's a sample. Traveler told us so, we just been traveling. Hey, see dat sound yuh put on to a easy sound. Yuh think a easy walk over this? Travelers make yuh bad. Hey! Hey! Whoa. And I mean, seh, bam, bam. Hey, Jaro, let mi tell yuh something bout yuh sound, yeah. I know we easy sound. Sure. I mean, hear the drums and where we come. Mi seh. Who feel dem nose? Whoa, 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 sound dead. And put you, and put you, pension. I know we easy sound. All right, we have too much buju and we still a lead now. Hey, run some Bounty Killer deh. Trooper, dat tune yuh hear one. Lord of mercy. Once again, Tune fi di money. Lord of mercy. Traveler, somebody go. So yuh seh all who deh gone piss and gone shit, unu can come back now. Music time again. Travelers, di people dem sound. The men come back. Lord of mercy. All that work, man from Standpoint, man from Poppy, man from Kintyre. Some boy service no longer require. Lord of mercy. Bounty Killer alongside Nitty Kutchie, Angel Dula, some way out to Texas. Some guy gonna Massive, a seven Bounty mi a go up on a riddim. If Jaro try play it, him burn up. This is Travelers. A seven mi a go up on a riddim, yeah. Travelers. History. We alone. Hey, yeah, boy. Hey, come, number one this. Hey, Trooper. The kill sound boy. We a gwaan. All di gangsta, if yuh know seh Bounty a wicked idiot inna di air, so no bias thing nah gwaan, yuh know. I mean, sound a dead. A idiot sound dat. We kill sound boy. Hey! We a gwaan like a fool. Trooper. Play things cool. You travel like Hello! Yuh tell dem, fuck dem. Read the book, not judge the cover. You never can tell. Travelers make So, hey, give mi a next one. Read the book, not judge the cover. Hear weh di Jaro crew a do now. Watch all di face. Look at di face. Dem a bend and a screw. Travelers a murder di Jaro crew. And I seh, keep life last. Travelers, papa. Yuh come here fi do. Yuh come here fi do. Travelers. Come here fi kill and a no joke we a. Sure. Box a gonna hang dem with a tin. A number two dat. Mi kill a sound boy. Hey. Hey. Come out, yuh wicked. Hey, hey, hey. All a seh di big shout. We a chat, but yuh Trooper. Yuh can't play tune like Travelers. And we have the most vibes. Yuh can't play tune like this. But mighty Travelers. Look how boring thing. Yuh prove who can play the boringest. We nuh night with yuh. Go. Come back, so the man come at you. Lord of mercy. Look how di half one weh hot. Travelers, if yuh try walk near, yuh burn up. Travelers. Come here fi kill and a no joke we a joke. Box a gonna hang. No boy no hype like rope. Fi kill a sound boy, a Travelers. Hey, from Bounty a wicked idiot, inna di air so. Put on Junior. Hey, oh, yuh seh this and all if I nuh say what. Yuh pass di place. Sound boy and reach it. Here we a come next sound. Hey, see mi nuh afraid a no boy. Mi nuh afraid a no boy. What? Hey, my brother deh again. Hear weh now. What a thing. Hey, Trooper, yuh see mi? Travelers, nuh afraid a no boy. And we nuh fear no guy. And beat up So tell Jaro nuh try. Disrespect box and yuh family wi die. Afraid a no boy. I want take dem punk no guy. And beat up, we tell the fool. Hey! Nuh try. And it different. Yeah, yuh mean? Mad, mad, mad. Seh this and dem seh that, no one till dem seh the next thing. That what dem seh. How much that mi gone? Gun feeling. Here we a come next sound. Here we a come next sound. No, no mercy. No, no mercy. No, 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 no mercy. This Travelers and make mi get nerves. Boy, take a wish for your life, point 10. Sure. Mi big 45 empty inna yuh chest. Sure. But how yuh so bad and yuh nuh come from Hey, Basha. You want a blood splash? No, no mercy. Hear what now? Hey, Jaro. Sure. Boy, fly gone weh pon tour. Dem face Travelers. We boss is here. Hey. Boy, fly gone weh pon tour. Hey. Travelers sound a kill a dog. Put your Junior. With a Baltimore. Hey. Get and kick off a informer. Mi seh. Place copper bullet from ceiling to floor. And a murder all and murder bout four. And a satisfy still want fi. Here we a come next sound. Hey, see dem pump dem. Hear dem come though. What a thing. Hear dem pump dem come though. No, no mercy. Jaro, what yuh do? How yuh do? What yuh do? You come offend me when you know you shouldn't. Sure. Don't give me no excuse, me nuh take. Pop, pop, pop. Oh, your skull going. Yeah. Needless to say no more, somebody. You just, you just, you just. Boss, mi see you no more. And Travelers. Hey! Informer fi dead, mi nuh go near him. Hey! As a matter of fact, hey! Mi fear him. I only want some black talent chase him. And over people and erase him. And when time him dead, man take him. Trooper, yuh seh a bad man. Wait, I nuh go. None of mercy. Yuh seh a bad man, Trooper. Boy, seh dem a bad man, but mi. When since? How dem want? When since? All di gangsta. Mi gun first and I know yuh gwaan. Hey, hey, hey! What mi seh? Some guy fi get dash it away. Dash it away to Ross, we have too much. Dem bwoy deh can't play dem. A seven dat mi just go now. Hold on deh. Wah seh? Again, play a tune right about now. A di Monster Shock dis. Lassie, yuh know seh yuh nah move right. Alright, yuh see all di man dem know seh dem have nuff gyal. Hear dat tune, yeah. Ah, come see Mister Merciless. Merciless, here we a go now. Dedicate this one to all fat sex girl. Well, a Travellers, this is man. Here we a go now. Di man called Malcolm X, dem man deh, di gyal dem gizzada. Ah, Kirk, di gyal dem come a shop, come harder. Run di riddim track, a mi name Leonard, known as Merciless, who di gyal dem rated as di best. Okay. Well, well, Travellers, Travellers. Boxer, Malcolm X, Kartel. Here go now. Yeah, yeah, mi. Travellers, we are di gyal dem gizzada. Sure. But I could have di bloodclaat do dem. A wah trouble, yuh know? Look like it a bubble yuh, Trooper. Don't fuck with di machine. Weekend break mi. Well, a trouble. A Jukesy Killa mi now. Yuh haffi send Bounty Killa fi kill mi. Come next. No Trooper. No, no shit, Scooper. Di gyal dem come a shop, come harder. Yes, sir, next week Sunday. Travellers and Jaro and Black Cat. That's the best. Again, bust up on di Ras again. Well, well, Travellers. Weh di puppy dem deh? Puppy, Boxer. Cool. Malcolm. Hey! Hey! Kartel. Fire, hey, fire, love di one. Travellers, we are di gyal dem gizzada. Sure. Yeah. Oh. Go on. Yuh saw man bust dance, boy. I know yuh nuh move record it, yuh know. Hey, hey, hey. So di father, so di son. Watch out. I see him some. All of mi bredda dem get 15. So here we a come next one. Yuh see di next tune mi a go play? Him can't live fi play dat tune. And everywhere mi go. A monster just a scream too. Him can't live fi play. Here we a come next one. Give me this, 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 give me this. You know. Give me di loot, give me di loot. This is the kind we shoot. Hold on now. Give me di loot. This is the Hold on now. We can't town. Travellers right now. Hey, Trooper. Hey, Trooper. Don't care for you now, you fucking crew. Stop it, bumboclaat. A wah trouble yuh? A wah took yuh? Which man a took yuh? Yuh ticky ticky, yuh gugs, yuh know mi? Jukesy Killa dis. Yeah. Son, it's a master thing, son. It's a scary thing, son. Son, it's a Travellers thing, son. Yuh know, long more the liquor for yuh bloodclaat and yuh bust yuh ass. Together, know what I'm saying? They play a whole lot of scary crew together, know what I'm saying, man? We nuh beg friend. Scary alongside monster together. Go, Trooper. This is something no song can play. Bun yuh ear. Yuh can't take losses, yuh know, yo. Killing motherfucker with the same clip, same tip, and fuck him, girl. Yo, listen, yo, listen. Travellers killing sound deh. Here we a go now. Monsters a go scream for Travellers alone in di world a play dis. If dem try play dis, dem bun up. Travellers thing, okay? I put that one. Yeah, yeah, yeah. Give me di load. Give me di load. This is the kind of Hey. Give me di load. Give me di load. This is the Flashlight man. We come down. Travellers right now. Hey, Jaro. Where yuh friend dem? Don't care for you now, you fucking crew. What they got to do? Yeah, yeah, yeah. Hold on there now. I'm not running. Hold on there. Hold on. Hey, boy. Hey, boy. We going like the world trade, getting well paid, drinking a Hold on there now. Hold on there. Hear mi ask yuh. How much o'clock now? How much o'clock? Hey, Trooper. Oh, yo, who the fuck is this paging me in the morning? Sure. I'm yawning, I'm yawning. Hi, gunshot, I wipe all the man. All di man dem know seh dem nah fuck batty, put di left hand a di air. Why nah fuck batty, left hand a di air? Left hand a di air. I tell Jaro crew dis. Watch out, now fi dem left hand a go up, yuh know. Tell dem dis. Well, we not inna dem ball game. Hey, bumboclaat, weh di bloodclaat a gwaan down yah? Unu see mi dying trial? I wanna put to myself, yuh done know Travellers now, watch out, disappointed time. Yuh nuh really wanna bow cats inna our group, 'cause watch out. All bow cats get gunshot and yuh done know what happen to dem already. Big up Portmore crew, set speed. Mi know seh watch and nuh like dem type of people, yuh know. Yuh done know this is Alley Cat passing through the vent. Trooper, I don't want yuh take it to water, go home and kill di bwoy dem, beat, yuh know. Watch it. I don't want yuh take it for yeah. Easy man like Boxer. And yuh know seh we nuh stop play. Not true. Yuh talk about Beenie Man. Hey, line up a new Beenie Man, mek him hear we a go. Line up a new Beenie Man. All right. Come. Well, we not inna dem ball game, a fi cry shame. Under di air so. Why nah fuck batty under di air so? Wave it so. Wave it. Hey, hey, hey. I'm up on your heat fruit cake. From the low place, and him deserve. Hey, hey, hey. Well, you can't come near we. Hey, you're too crazy. Trooper eat off Shirley. We nah stoop. blow under no gyal suit. And di people dem fed up a yuh fuck weh yuh a play every day. No flute, gyal fi get. Hey, Port Antonio, yuh know we sing, sir? Bounty Killer. Yuh know we tell dem, TJ. Yuh know we tell dem. We fed up a dem. We fed up. Two a dem seh, sure. Big up, bunch a wicked DJ. This my brother. And I don't stop playing none yet. None a mercy. Yuh see all a di youth. Unu want yuh next bounty pon di riddim? Unu want yuh next bounty pon di riddim? Seh yeah, yeah. Here we a come now. Yuh know we tell dem, TJ and Yuh know we tell Jaro Crew. We fed up. Two a dem system shut up, dem issue gun fi we pickney man. Hey! A some man play fi trophy. Two a dem system shut up. Every day I get to you. I must a fudge yuh a play for. Leader, him a di preacher. Hey! Lost dem surround by danger. Boom, boom, boom. Di roach and giant mosquito. So with water we fill with bacteria. Yuh ever take a look? Hey, we nuh fraid a Jaro. No time at all, we nuh fraid a Jaro. Here we a come next. Wah tell yuh why we nuh fraid a Jaro? Hear why? Oh, God bless. Hear why? Hear why? The Lord is Jah. Preach up. I'm fi fear. I'm fi fear Killamanjaro. Mi must kill a man from dat. Bumboclaat there. Yuh know mi, yuh tek mi easy. Yuh tek mi nice. Man a Cersei. Trooper, yuh coffee, yuh easy fi mix up. Gweh. Man a Cersei. Bitter. We are God-fearing people. Yuh can't chat like mi, bwoy. So I like him drink some Heineken and some Moet champagne and check yuh. Yuh junk, yuh punk. Travellers. The Lord, oh, God bless. Is your life for salvation. Who shall we fear? Yeah. No evil one. We walk through the valley of the shadow. Hey, if yuh love God and di air, so let mi know. Let mi know. Lord is them life and them salvation. Chucksy Killer seh, Hi. Wonder if one day that those idiot will say that. Dem want to go church, ready fi go seek for the God. Hey, massive, dem seh dem a bad man. A dem man a bad man. So yuh di question mi have here. Bout yuh again. Hey. Let mi sing. Who create this world? One and only Jah Jah. Big up. Trooper, pure left back yuh a play. Look how much forward mi get. Pure left back yuh a play. Go. None a mercy. All right, throw for dem. All man from Standpipe, some man from Poppy, Kentire, TG, Jungle, C, Rockfort, Duncan. I feel mi dat. I'm so. Who create this world? One and only Jah Jah. Sit dem down inna room with a. Hey, mi nuh want no bias thing, yuh know, 'cause di bwoy dem nah play nothing fi di money, yuh know. Mi better some of yuh, mi know dem working for. Well, judge. Travellers, forgive dem, Lord, dem know not the hour. Couldn't dem eat, dem a try to devour. Well, if earthquake, if a lightning, if a thunder, if a red traveller, so make it. Hey, hey, hey. Jah by mi side, I'm not alone, I'm gonna. Oh. For the travelers. All di man dem who seh mi nuh fuck more than one gyal, put up yuh hand inna di air. If yuh fuck more than one gyal, yuh nuh one burner, yuh four burner, go a store. Inna di air so. Here I go now. Beenie Man, I think I go to fire. Here I go. Can't do without dem. Why? Hey, sweet. Old dog like we. Big up, a massive. Yuh see mi seh old dog, I don't want some punk get mi wrong, yuh know. Yuh see dat dog, yuh 2 foot a dog yuh stand up on. And di dog, yuh know, stoop low. And a 4 foot dog dis weh bow. Yuh suck pussy before dem come. A 2 foot dog dis and dis a dog yuh nuh bow. I can tell yuh why mi a dog. Hey, find di next part fi dem. Fi yuh fuck more than one gyal inna di air, so, so. Yuh nuh fuck battery inna di air, so. Hey, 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 hey. Dog like me, mi have to have dem inna twos and threes. Everybody know we wild already. Believe you me, we every string cut and a boom boom. Hold on, from mi see a gyal weh look good, mi haffi fool her and get weh we want. 'Cause we nuh live over short words, so we haffi bounce her and make she go. Yeah. Nuff gyal we a go pass through like all Patra. And di one lady. We are. And we deh hear bout di old school, weh all a wear shorts and a But see ya. Dat mean we a go want dem, and we haffi fuck dem, and a tell we seh we can't. But Kirk nuh grind di whole long and tek dat a rape. But if mi beg and mi get. Ease up. Beenie Man again, I can tell yuh why mi call myself old dog. Hear weh a gwaan. Do remember that is we here with the old dog. And that was Dis a dog yuh walk pon 2 foot. We nuh 4 foot dog like yuh. Go. I call it part two, 'cause part two a batty, you know. Well, this is another side of the You're lucky. Oh, Lordy, Lord. Hear weh mi a dog. Travellers with another hit song. And di dog yuh nuh bow, yuh know. 2 foot di dog yuh stand up on. One a mi foot dem chop short a mi knee. A third leg yuh call dat. Hey, yeah, you know. Hey, Trooper. Hey, Trooper. Nuh get mi wrong, to mi seh mi a dog, but to mi a But, hey, bwoy. Out trouble. I said, don't get me wrong, don't fuck with the song. This is old dog. I do have one call it part two, 'cause part two a batty, you know. Batty. Well, this is another side of the old dog, done there. Travellers. Oh, Lord. And we a run di world. Travellers with another hit. And don't question it, no wicked things will take on. Yeah, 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 yeah. Cool and relax. Weh mi seh now? Alright. Hey, Trooper, mi tell dem. Nuh get mi wrong, true mi seh mi a dog. A true mi have 25 gyal. Hear weh mi a dog. But yuh know seh yuh fuck more than one gyal, and not here so. All di man dem. Hold. This is all about the girls, I say. Sure. Dem bring out the dog. A man him seh dem bring out dog inna it. Yeah. Here we a come next, so. Here we a come next, so. Whenever it's steam fish and rice, I can tell you something about it. I can tell you something. I can tell you. La la la, la la la, la la la. And steam fish and rice, la la la, la la la, la la la. Hear mi seh, talk to mi, sir. Talk to mi, sir. I wait for my brother. Wait for my brother. She nuh want no likkle old time squire. All di man, if no gyal can't give a punk, put yuh right hand inna di air so. If no gyal can't give a punk, and when yuh fuck a gyal, she nuh stop request yuh. Wave yuh hand so. Hey, wave yuh mouth. Wave it in. Put dat toe down. Yeah, bum, bum. Hey, Rebo, my brother, I could have take them. Addis Ababa International. Yuh can't play a tune like this. None of mercy. Nah, for yuh hottie. Yeah, yeah, yeah. Don't try walk near to yuh burn up pussy. Yuh burn up. Don't try walk near it. Ninja, I want to him. Him nuh know mi. Mark, I want to yuh gugs. But him nah go with nothing tonight. None of mercy. Yuh think a di rest a clown sound dem weh yuh play with? A long time waan buck yuh fool. What now? Hey! Hey! On a steam fish and rice. No, no, nice. No, no, nice. No, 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 no. And a Guns N' Roses. No bass, my brother. No bass. She nuh want no likkle Yeah. squire. No love. Hey, I want to know wave di killer again now. I know some Bounty Killer wicked DJ. Wave di killer again. Every people, wave di killer. No bias thing, Bounty wicked DJ. Wave him in. Hey! Yeah. They put them to the test. Well, not that is what dem gyal a confess. We put them to the test and give them all the best. All who rate Beenie Man as a next wicked DJ, put up on the left hand. But yuh rate Beenie Man as a wicked DJ. Who want yuh next Beenie Man? Here we a go now. Here we a go now. Here we a go now. Hey, back shot, mix up that. Here we a go now. Hey. Hear di one now. Hear this now. Hey, seh di other day. Hey. Hey. For Beenie Man a wicked DJ, other day so. The other night, mi buck a gyal inna mi new Suzuki. Sure. She never expect mi back with the gun. Big jump. Big jump. We a chat bout a Beenie Man. It's all about Beenie Man and Bounty Killer. Hey, give me, hey. I want big up youth like Jukes Killer. Di hype youth, yuh know. Youth, di girl dem so cute, yuh know. I want big up youth like. You're lucky. Tune nuh get fi play. Go. Everything is alright in the right world. Look how much regular tune yuh play. Whoa, lad. Yuh play some tune when mi tek give mi box boy fi play frisbee with. Go. It's all about girls. Dem tune weh yuh just done play, a frisbee mi play with dem deh. Go. Yuh don't know we near to know. The other night mi buck a gyal inna mi new Suzuki. She never expect mi cocky big and spooky. Trooper gyal. Gyal can't look inna mi face. Eh, she too ugly. She know seh she lose her. Hey, hey, hey. Lie down inna mi new Suzuki. She never expect mi cocky big and spooky. And Trooper gyal. Gyal can't look in. Hey, see mi? Yuh see mi? No. Yuh why Trooper gyal love mi? Hey, hold on. Mi know fi do good, do good, so dat a nuh self praise. Look how mi tell di gyal she nuh fi play inna mi head. Whoa. Now she mek mi suck mi raise and mi weak inna mi knees. Now mi do mi business if she want have AIDS. Look how mi tell di gyal she nuh fi play inna mi ear. She gwaan a gwaan a gwaan until mi breathe frontier. A true mi a boy. Nuh really care if mi baby mother hear. Alright, that's what I say. One more mi a play and bring in Jaro. Mek him gwaan try something. 'Cause him nuh done nowhere near di trophy. I can play a brand new Beenie Man fi unu. Place it! Place it! Place it, Mister Boxer. Brand new Beenie Man, a unu first get dat one, yeah. Here we a go now. Yuh think we start playing a Beenie Man and a Bounty Killer yet? Partial, and this is original, original foundation from 1909. Well, this is Beenie Man like. Lock back di new box. Lexus, di girl dem tear, man. Yeah, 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 yeah. And easy, original, original Snagga Puss, di girl dem look. For real. And big up di original, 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 original Agony Polish. Girls, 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 deh pon Travelers mind. Oh, lordy, lordy, lord. Oh, this is just. Look how many people dem come out back now. Praise to the Almighty God. Yuh know song when yuh a play Rainfall, 'cause yuh a cross it. Oh, Kirk Matthews. Watch it now. Yeah, yeah. Look who deh. Yeah. Who is here? Who is here? Who is here? Yeah, yeah, yeah. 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 Who is here? Yeah, Who's here? Yeah, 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 yeah. But fi di gyal dem sound, yeah, yeah. Fi di gyal dem sound. Ease up. Hey, man, seh mi have some new Beenie Man fi unu. Hold on there. What this? And mi don't play no Bounty Killer. Hey, Trooper, what tek yuh? Lexus, di girl dem German. Yeah, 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 yeah. And easy original. Box, I want to, brother. Girl dem love. Real. And big up the Hey, Trooper, don't want yuh tek it personal, 'cause mi know yuh see, yuh know. Girls, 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 the punch. Yeah, man, go and look for it, 'cause it's not here. Lad, lad, lad. Oh, this is just Shut yuh mouth till mi done play. Thanks and praise to the Almighty God. Whoa, laddy, laddy, lad. Whoa, Kirk Matthews. New tune. No more old tune a play now. New tune. Who there? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. For Beenie Man, a wicked DJ. Another year so. But fi di gyal dem sound. Fi di gyal dem sound. Fi di gyal dem sound. Hey, listen lyrics now. Yeah, yeah. I say cool baby lover, couldn't me yo. Listen lyrics. Just drink a Guinness and mi smoke some weed. Three legs mi about one shop short and ease. Lie down inna di bed and gyal prepare fi preach. Pickney ya when mi give to Denise. Calling no one none, that's why she leave. Can't tek di gyal dem weh a kill man seed. Eve, give a talk. Hey! Friend name Steve. Hey! 13 gyal him have a garby meat. Hey! 12 pickney ya. Ease up, mi is a bwoy deal with punctuality, yuh know, 'cause mi go school, mi nuh play over mi time. Jaro. Girl, I see yuh, Trooper. It's a likkle bad mind set a bwoy. I can play that tune special fi yuh. Listen weh a gwaan, massive. Everton Blender. Yuh bad mind, Trooper. Here we a gwaan. All who know seh nuh bad mind, put di left hand inna di air. So if yuh know seh nuh bad mind, I ain't fi nobody. Actually, di bwoy can't play no Bounty Killer, matter Bounty Killer, idiot DJ. Find a bad mind. Yuh ever tell a fuck over there so? Find a bad mind inna di air so. We have it so. I'm Boot Antonio. Yeah, yeah, me. Watch over there so. Watch over there so. Lift up your head and hold it up. Yuh see it? Watch over there so. A fi yuh man dem deh, carry dem home and fuck dem. Box, I say a thing. Yeah, we understand. Di whole a dem so come from Whitehall. Even though dem make But yuh nuh envy nobody fi weh dem have. Yeah, man. Dem is no friend, travelers only. Boxer. Yuh see Trooper and him crew? Hear weh dem have now. Yes, man. Weh dem have? Barry. Dem have di heart of a pagan. So, ease up. Chat bout. We nuh bad mind. Same so. Yeah, Whitehall yuh come from, man. Let dem know. Speak, Janko, speak. Janko, speak. Yeah. Rather Moses, travelers a travel. Yuh call di man pussy. Yuh seh di man call pussy have intention fi fuck, man. Go ahead, bat yuh fuck. Go ahead. Hey, we nah play bout dat. Massive. Yeah, di bwoy run off him mouth. Well, anytime ready, ready, we ready now. Here we a gwaan. But we ready fi sound dem down di air so, 'cause dat nah go wid nothing. Hear mi tell di bwoy over deh so. Unu ready? Unu ready? Hear mi tell Jah now. Hey! Wah gwaan? We ready fi mi war. Anytime. Wah gwaan now? Hey! We ready fi di war. Wah gwaan? Up there. Mi seh we ready fi di. Hey! Di big gun nuh deh pop. Wings up. And it's like we ready fi di war. I get asked, who send dem? A who send unu fi we hang unu? Run it. Run it. Yuh talk bout sound a go dead and dem ting deh. Yeah, and Nitty Kutchie, yuh can't play. All who know seh Bounty a big DJ, put it on yuh ear right now. Bounty Killer a big DJ. Watch a fool. But Bounty Killer a big DJ inna di air so. A grudge dem bwoy deh grudge Bounty Killer. Look what a tune a go bust up inna now. A who send yuh and yuh Whitehall friend fi mi hang dem? I see di man dem from Port Antonio. Yuh see di gangster right now so. Find a bad mind inna di air again so. Yuh ever tell a fool over deh so. Inna di air so. Tell dem. Hold on deh now. Hold on deh. Hold on deh. Dem can't test. Dem can't test. Take it out. Hear di question mi ask yuh. Hey, Trooper, who send dem batty followers dem? Who send dem? Port Antonio. Hey! Wake up! Watch a man bust dance. Good. I got you, got you. Hold up there. Nobody. Listen to intro. Listen to intro. Listen it now. Well, travelers, I want to know who offend dem. Who trouble dem? It look like some man a bubble dem. Well, gunshot bwoy smuggle and juggle. Yeah, man, some man a bubble dem. Well, easy Jukesy Killer, di one called Boxer, and di one Malcolm X, and di one Fire. Here we a go now. None of mercy, we tell dem. What if him can't play this? None of mercy. You see di man. I can play a next tune weh him can't play again. Everything mi a play right now, him can't play. Watch weh a gwaan. When yuh just play, mi can't play a fool. Play this. Play this. Everything mi mi a play, him can't play. No, dem can't test us. No. Here we go now. From bout a wicked DJ, another again, Port Antonio. A bias thing, you know. When a good, when a know tune, we hear bout it. Hey! Oi, go! Sure! Let it happen. No beg. So play hard like your name Harden. Hey, see next one, a Bounty Killer and Beenie Man. And we alone inna di world a play. Here we a come next one. But mi know seh Bounty Killer and Beenie Man a wicked DJ. Put di two inna di air. Two inna di air, Bounty Killer and Beenie Man. And when we done play, tell dem fi play it. Dem can't play it, we do something with it. Sure! Talk to di bass, sir. A Bounty Killer and Beenie Man. Hold on there. Hey, give mi a Bounty Killer and Cobra there. You can't play. Nothing mi a play. Everything mi a play, him can't play. A new tune fi new tune, fool. Hear what? But it's a Beenie Man a wicked DJ. Under di air so. Under di air so. Hey! Well, as you know, dem get gunshot. Hey, Bounty, give Beenie Man di mic. Give mi there. Hold on there. Give mi some. Give mi some. Hey, Port Antonio. Travelers, no one know it's this. Hear ya. From Beenie Man a wicked DJ. Under di air so. What, what? Hey! Hey, check that out. Different tune, Beenie Man. Different tune. For your bad man. Tell him this. What, what? Well, otherwise, this. Any pussy, anybody, enemy. Hey! Well, some bad man, mi have mi gun. I used to see dem weh dem can't beat we. Pussy, anybody. Dem a try join we. Well, Travelers. Here we a come next. A Bounty Killer and Cobra this. Hear mi can't beat we, that's why dem want fi join. Hey! Say when we a say and You can't play this. Wait. If we say gun yam shit, dem nah ignore. Hear mi tell him seh no. Travelers and we Port Antonio. Well, boy, fi get murder. Who's up? Who's up? You can't play dem tune when mi a play. You can't play none of dem. Go. You can't play none of dem. Go. A pure new tune we a play. Not a mercy, well, this is Bounty Killer alongside the Mad Cobra. Not a mercy. I just gotta big up Father Kirk and the one time. Ahoy! Ahoy! Super Barry and the whole family. Not a mercy. So run the track because I don't know what take Mr. Funky. Must be drunk. He needs some black. Here we a go now. So dem can't beat, dem a try join we. It can't work. And we nuh fuck man a man sister we fuck. We nuh want you fi join Travelers. Well, hear mi can't beat we, that's why. Hear what? Say when we a say and do one thing my store. Mi tell Trooper, him nah ignore mi. Him nyam shit like dog. Well, well, boy, fi get fire no former. One by one. Yeah. One by one. And this a, hold on di box, I don't mean to tell. I'm about to go tell him something. Hey, Trooper. Killer be kill dem, see the talk and tell. Travelers guns about. Have your ghost reveal. Killer be kill dem. I tell him fi come a White Charlie, come on. You said dem come down there. Here if you do. Pussy when dem diss mi and mi gun. Pussy when dem diss Travelers a face venture. Hey, run that now. Gunshot over. It's the next tune mi a play. Can't play it again. A man touch a scream too. I can tell you we spend most of our life. You spot Travelers spend most of our life. Been spending most of life living in the ghetto. Hold on now. Man touch a scream crew. Him can't play this. One out. Hey, give mi a new Beenie Man when him can't play. Baddest sound system in the whole fucking town. Better than the Deep Blue Sea. Yeah. Bad for me, I don't need. Yeah, yeah. Mister. Uncle, see the monster some scare crew. Ah, here we go now. Hey, Scam, take it over now. Well. Sound boy from way back first. Yeah. Police and soldier never heard. Now then mi a go hear dem word, yeah. Oi, go and get your mind. Tell dem start the war if you want kill the nigga. Gunshot dem getting that fast. So don't. All right, Scam dem go a monster shock. I must have again play a brand new Beenie Man for the 'cause a pure new tune we a play. Here we a go now. No tune a play now this. Go. Right now, you can't play this. Go. Yeah, yeah, right now. We say clear, say trouble. What Nicey? What leading? What Nicey? Unu feel proud? The lucky trooper. You hear dem tune now. New tune. No more new tune. New tune. What the leading sound. Whoa, yeah, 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 yeah. Yeah, Beenie Man. Girl dem a ask for. Girl dem a cry for. Girl dem a bawl for. Girl dem a cry for. Girl dem a ride for. What Malcolm? Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, go on now. Nicey. What Nicey, Nicey. What Lexus? Oh, Nicey. Brand new chicken. Hey. The girl dem a feel love for the Hey, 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 hey. The girl dem want a sound fi Hey, hey, hey. Yuh can't play this. Yuh can't play this. Di gyal dem, gyal dem want it. All. A new tune this. Well, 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 well. Di gyal dem love mi, this is what I know. And we nuh want no big book fi tell I so. Di love mi play fi di gyal dem, di more di vibe flow. But di gyal dem a wear boxer, him a figure bar. Tell mi how di gyal dem shape good so. And di one along a man about di flamingo, yeah, yeah. Watch a one di wine like a go-go. Do di go-go wine and mek mi tell. So mi sing so. Hey, hey. When di head she wine and grind round so. A new tune, dem bwoy dem can't play dem tune. Like a go-go. Gyal bend down yuh ears and mek mi tell yuh weh mi know. Well, di gyal dem must be all up in di Travellers. Hey, hey. Di gyal dem want a sound fi play dem hit song. Di gyal dem want it. All right, Massive, remember mi tell yuh seh every tune mi a play inna mi 15 minutes, him can't play. Next tune again, him can't play. Bounty Killer. A two alone yuh count out. We have Bounty X amount, can't count. We are traveling, yuh know. Some guy eyes are dazzling. Hear wah gwaan. Just gotta be. Yuh want glasses, go. Boxer, gunshot, I gotta take off some guy shirt. Yuh can't play it. Yuh can't, him can't play this. Him can't play this. It deh inna new 'cause yuh nuh have it. But yuh nuh get something inna new fi yuh, yuh know. Go. Mi sing, mi sing, cho. Watch it! Yeah! And him dead. There is nobody in this world to accept him. And Travellers kill him. And then said, gunshot a bark underneath voice. Mi sing, cho. Oi. Hey, hear dem bwoy deh do. Hey, give mi a next one today. Wah dem do? Wah dem do? What a thing. Travellers a seh. Wah dem do? Start war and mi leave it to the done. Hey, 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 hey. Travellers nuh beat up dem gum. Wah when dem trouble Miss Thompson last Sunday? Somebody a go get gunned down. And then what again? Start war and mi leave it to the done, it nah done. We send fi ammunition and gun. These Travellers, yuh like a short a ground. Gun nuh join lodge and travel till fi punch yuh. Yuh mother get gunned down. Well, well. Dem this Traveller. Yeah. And it cause riot. Gun kill so. And here we are come next show. Straight from the shop. When di bwoy keep quiet, Duppy tell di bwoy fi come and shot. Straight from the shop. Couple shot mi give di bwoy fi nyam. Oi, go down. Alright, di all like fear on dem gun. Whoa. Ah, here we go now. Hey, just walk down di road, so. Here go di photo. What up? Yeah, yeah. A Ghost and Ronnie and General B. Here we are going. Well, well. Yeah, yeah, mi know. Well, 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 well. We kill sound and change dem name. Well, well, we kill dem pon di street and di name. Well, well, him gyal buy mi ring and chain. Well, well, mek mi stop tek bus and tek plane. Well, well, life nuh really remain di same. Well, well, gyal want Travellers kill. And here we Jaro come do now. Mi nah leave him inna shit. Hear dem come do. Hey, here we go now. Hey, Gringo deh. Here we go now. Hey, Trooper, here we come do. Oi, go now. Travellers, we have no fear. A Gringo this. Well. Tell dem this. Welcome. Mi sing, mi sing. Hey, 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 hey. Pussy have him life and give it away. Yeah. Him must get paid. Good night or day. Yuh diss Travellers with all di Chris AK. Find nobody pon very highway. So mi sing so. Travellers is gonna murder yuh. And we will kill all of yuh friend dem too. Yuh got this bad man. Come down and welcome. Call a Lubel and save yuh. Whoa. And Waterhouse too. That's the wrong fucking thing to do. Massive X amount of tune yuh can't count. 'Cause now mi nuh play no Bounty pon di Love Punani Bad riddim yet. Hold on. Thing, some bwoy fi dead Traveller. And mi have two more Beenie Man fi go up on it. Well, a gunshot ahead. What? I will split yuh head fi less than 1,000 peso. Him seh Travellers a just come so. Yuh want to just come so. Him seh we a just come. And look who wicked is. Hear mi now. Sure. Yeah, yeah. Well. Mi seh, mi seh. Easy Peter myself and Ninja a lot. Hey, big up, big up. Well. All right. All right. I seh earlier, dem a talk bout Bounty Killer, talk bout closer than a brother. All a di massive who know seh him love God, put yuh left hand a di air so. But yuh know seh yuh love God, put yuh left hand a di air so. I know seh Bounty Killer wicked DJ. Listen to tune, him can't play it. Oh, mi mercy. Listen weh a gwaan now. Travellers, I know seh time fi black people. Look how di place bust up again. Keep yuh heads up. Not a mercy and don't be envy and never corrupt. Not a mercy. Mi have to big up di man called Father Kirk because this man tek di sound from it was at dirt. And mi a tell yuh seh right now, we bigger in concert. Not a mercy. I'm bigger di one called Boxer because that youth him stand out from longer time. And now we're ready. Lord a mercy, I need to jokes. Here I go now. I see all a di youth dem. Di man from. Hey, fi yuh know seh God alone run things, put hand a di air so. Fi yuh love di Almighty, hand a di air so. Wave it so. Fi yuh godness. Wave it one so. I put that on you. Wave it so. Go put it there so. Watch out. I say, he's my dearest friend. Yeah, yeah. He's everything I need. Fox a seh, he's my rock. Travelers, mi shield and hiding place. Well, fi yuh know seh Bounty a wicked youth, wave yuh hand so. Wave it so. Hey! Before some say God, sure. Reach up. Reach up. Trouble. What much of a good is Mister Bounty Killer? Time fi black people wise up and rise up and keep your heads up. Lord a mercy and do the envy and never corrupt. Lord a mercy. Mi haffi big up di man called Father Kirk because this man tek di sound from it was a dirt. And mi a tell yuh seh right now, bigger win concerts. Lord a mercy, I'm bigger than one. Bounty Killer wicked DJ, no go. Stand out from longer time. And now here we are going now. Lord a mercy, I need some Jukes Killer and a man called Malcolm X. Don't put in the bass. The youth dem. Di man from Papine, Kintyre. I see di man from Mount Rio. And di man from Port Antonio. And di man from Buff Bay. Here we go now. What? Closer than a brother. Travelers dem is to me. I say, he's my dearest friend. Travelers is everything I need. Fox a seh, he's my rock. Travelers, mi shield and hiding place. Jukes Killer closer than a brother. Yes, one you are. So, before some say God, dem seek di devil. Fox a dem life so miserable. It goes so. Killer seh it's God and none di devil. Travelers, di world will be comfortable. Well, twin. No for praise Vatican 24/7. And don't know di man. Hey, man, so I don't want to go away now. My boy, I talk about one phone. Hold on there. You can't tell mi fi play no one phone. You hold on. When one phone a go on, why hear every artist inna one phone. Every artist we have inna one phone. Ease up. Massive again telling di history about dat sound. As di Travelers a di fastest sound fi buss. Dat sound a di fastest sound. A long time Jah inna business. And a just what dem buss. And from dem kill Addies dem buss, yuh know. 'Cause nobody never know Trooper, yuh know. A Germany and dem man dem. Go. Yuh lucky. Yuh, what if yuh play 50 minutes and yuh play 20 minutes? Go and wait. Go and wait, man. Wait. Yuh try run down weh we have. Yuh can't reach a reach, Trooper. And yuh know dat too. Meditation, squeeze it back, sir. Now this is Traveler sound and we travel all around and kill all pan sound. Yuh can't reach weh we reach. Tomorrow like Boxer Marvin. Big up Chris and Father Kirk. To the ground. Now a 23 year you taking a 2 year Traveler step. Yeah. And now we are run di world. And yuh know dat too. Here we are going. Hey, Trooper, here we tell yuh, sir. If yuh run down Traveler sound. Yeah, yeah. A Meditation dem tune a big tune. If yuh run down Traveler sound, you will never catch him. Travelers is like an arrow, and him will juke you with him arrow. Travelers is like an arrow, and him will juke you with him arrow. All right, Meditation, Jaro. Wagwan ENT.